lungset jouse nei bom e. Thina lama pui din, tahsan in, thina kanung ngan e, hi e. Ei lhandampu nahin ko. Kakipah ding e se, tuvangin. Lhandampu chonnem tah le mi lungset chu. Ka lhagao ahuhhing kit tai, hallelujah. Kelngoi nou lenna lhang chu kalhun te. Kipan eilamton tin, thina Jordan lui kagalkai te. Van gol vana lha te. Eise tuvangin. Lhandampu chonnem tah le mi lungset chu. Ka lhagao ahuhhing kit tai. Kipana tah lunggel a kanei hi. Jesun eipeh ahi, leiset kipana sanga lenjo, amen. Van kipana kanei tai. Kakipah ding e se tuvangin. Lhandampu chonnem tah le mi lungset chu. Ka lhagao ahuhhing kit tai. Lungdonna chonset jouse nei bom e. Thina lama pui din, tahsan in thina kanung ngan e. Ei lhandampu nahin ko. Kakipah ding e se tuvangin ahi e. Lhandampu chonnem tah le mi lungset chu. Ka lhagao ahuhhing kit tai. Kelngoi nou lenna lhang chu kalhun te. Kipan eilamton tin, thina Jordan lui kagalkai te. Van gol vana lha te ding, hallelujah. Kakipah ding e se tuvangin. Lhandampu chonnem tah le mi lungset chu. Ka lhagao ahuhhing kit tai. Kipa Pathen kamchang khat ana simdoh masapen ute. 21 February 2025 nikho a ihoupi nau a 20 na. Hiche thil hi keiman napu napa teu masang peh a thil kasem masanga keiman kana gontohsa ahi tabouve. Tunia ngailut jal a kakou nau hiche nikho le phat kavil nadiu kana gontohsa ho hi vannoi a dinga kapeh kathu a Bible seina ahin, keiman kana pansah lou ahi. Ana pansah leng tunia vannoi a namdang chidang te hon engsia namtin vaipin nangho dou dinga kisa ding ahi jeh a, keiman kana pansah lou ahi. Pathen kamchang simdoh ho Pathen in eiho atahsan ho jouse le nampi uva ding phatthei boh hen lang. Tuni kimanchah nadiu Pathen thu a ilamkai diu Doctor Hegin hiding ahin, Pathen vahchoi la sa ding Pa Paolun, Nungah Tingbem, Nungah Ngaikim, Pa Mangcha le loi ho, hiche cheng hi tunia Pathen vahchoi la sa ding ahi. Pathen henga tao khom ding ihiuvin, taona ihet diu hin simdoh inge kati. Akhatna a, counseling class vel 94 channa Pathen in eimapui nau jal in, jan nikhon jong mi 150 chunglam apangin lolhing tah in chaina hi aumin. Pathen koma kipa thu seiutin, alhachapu hin, alhachanu hin, amani jong Pathen amangcha jingin, amaho jal in jong Pathen koma kipa thu seiutin, Pathen in amanchah jom jing nading jong taona ana neipeh utin, Pathen in khohsah pen inam sunga lhagao mangthai ho ahin, kei o hat lou ha, sound ha, kaha ja hi ve. Inam sunga lhagao mangthai tamtah aumin, amaho jouse le ahuhdoh ding Pathen lhacha, lhagao mangthai ngailu, tunin Pathen henga thum ute. Chule tua in simdoh u Pathen in mihem ho ina sem masang uva ama tohgon ho guilhun na tu chunga inam sunga anglhunna a nang le kei jong hiche phat sunga chu hinkho damna ina nei a, chule atahsan a ina pan thei ho jal in jong Pathen koma kipa thu ana sei utin, Pathen in thangvah utin. Vannoi pumpi a dinga pi Bible a jong jaosah lou, ama atohgon ichung uva lhung ho jal in Pathen koma kipa thu ana sei utin, tunia program ho jouse tao utin, tao chaina hi Pastor Thangneo in neipeh utin, ihithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang ute. Tuni chan geiya eimapui uva, tuni chan geiya nang jong taokhomna a pan la jing thei a nam jeh in jong Pathen koma kipa thu sei. Hallelujah. Leng ho leng le Pakai ho Pakai. Na phatna nei musah kit un, tuni sun phat a jong. Na lhatsate, na chate le na mithengte hon. Nampi a ding le vannoi pumpi salvah dinga. Lhagao mei tijom kit thei dinga. Nam mun thenga nei puikhom kit tah jeh uvin. Kipa thu seina min thangvah in, vahchoina le thangvahna sang penpen kahin pe kit uve. Tusun kakilamkaina ding ho, na thu hinga eitilkhou ding pau. Na lhatsa pu hihen lang, na vahchoina hin sa ding ho hin. Angai ding na mithengte ho hijongle Pakai. Kabol katoh chan uva nangma loupina hung chang jo in lang. Na lunggot banga taodoh thei ding le, na lunggot banga Pathen na thupeh ho nit jom peh thei dingin, na chunglam thilbol theina thahna le, na ngailutna Lhagao Theng kithopina chun kamichan cheh uvin tunin jong. Hun apan apat ajo chan geiya dinga, na kithopina le panpina ngaija. Hatchungnung ka Pakai Jesu mina kahung taokhom kit uve. Amen. Phat ban cha lou tin, Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Ngaikim toh Pa Paolun, amani in kou masa utin. Amani phat kahin pe in, amani phat kahin pe jing lai in, Pathen vahchoi la sa ding ho hi, chulai operator nunga hin, ahithei le tou ji le, ti chu, deisahna kahin sei hinte. Pathen vahchoina dingin ka haosatna thugol ti la chun sa ni. Pa Paolun hung masa le na. Guitar in sutup in tin. Ata. Pa Paolun um lou ham? pulpit a. Nungah Ngaikim, kipapi u vetsahna khut ha beng na beng ute. Pa Paulun hung hung nailou le kilom in nungah Tingbem, Pathen vahchoi la sa ding aman kou kit ute. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin ka min in Pakai hung na ding chu kahin sah ding e. tauvin, phattheiboh peh tauvin te, ka kipah e. Nungah Tingbem, kipa vetsahna khut habeh na beng ute. Pa Paulun in sah thei lou di dan in hesah in, aban lasa di khat inei nalai uve. Pa Mangcha le loi ho. Amahon Pathen vahchoi la asah ding hiche sunga chun, ikiphatna khamkham ana toh khom kit utin. Tulai tah hi chilang turf ground kom langa khun kibukim lou ho umna ding indan akisai. Lang hun che phei ve phei leu chun, indan kisa khu, chulai muna ngailutna neitah a Pathen nakitohna muna um, kibukim lou ho umna dinga in kisa ahin, latrine bathroom ho akichai in, tua agina diu mun kisa jing lai ahi. Icheng kho pang thei ho, ipan thei khamkham, ipan diu jong tepna kanei kit in, Sunday seh a Pathen na, Pathen lenggam na itoh nau jong thanom tah in ana pang khom jiu tin, niseh a kikhom ihiuvin thao jong phat seh a, hapta seh a kicho hi chong a jong iman uva, chule aval them ho a jong tunia lai kibukim lou hon neh le chah ahilou le chulai muna in isah nau vang khu apang thei ama jong le sum ijah val ho chu kipansah ji ahi jeh chun, thanom tah in Pathen na, Pathen angsunga isan diu gel pumin pan ala khom jing ute ti chu tepna kanei ahin, Pathen vahchoi la sa diu ho hung doh tauvo. Kei jong kajao jeh ahi, kathusei nga dan u ahi. Hung vo. Pa Mangcha le loi ho, tia conduct pu nan sei chu kiphat lam jeh a kei min nan sei ahi na. Lai chu neo khat kahilchen nom in, GMFDI muna thuphon tahsanna dettah nei a, ipi ham, bad comments ho tobang, ahilou le adem ho toh kinelna a, panha lah pen group kakisem uva keiho sese. Kalhun nau group khu vutvai khu ji e. Hia chu keiho group sese chun tunin Pathen pahchoi khom ute tia keiho team kahung dindoh e. Okay na. Keiman kahe nai group admin ho kei ve. Vo Gospel Puljin hoilama che ding nahi ti lan sa. Vahchoi la isah nau Pathen phattheibohpeh tahen. Pa Mangchan ahin sei chu kei jong hilchetna khat in leng kating. Pathen thuphon dem ho toh kinel ti chu ahipoi. Kihilchen joh ahi ti tuni kasei nom e. Tahsan lou ho, adeh a chulai mun a evangelist nu hin Pathen thuphon demna taitom ho, hiti joh ahitai, kihilchen ahi bouve. Ti jong chu hilchetna kanei hin, laiya nute ho hin, pate ho. Adeh in, chulai mun a Pathen lhachate ho hin, Pathen eivilna ho, taitom ho hi group a group aum. Mi hin nasatah in pan alai. Hichun lamkai ho ngansena dungjuiya chu media lang, tulai media khang ahi jeh chun ichoi donbut lou kho hi, ana ti jal uva chun akibol a. Tulai hin don kadonbut tapouve. Pathen in eipoh tauvin, hichun donbutna kinei tapon. Ahinla, ademna taitom le ahethem lou ho vang, ahilchen dem lou vang chu kihilchen thotho ahi ti chu khat seichetna kanei hin. Phat jong atam nalai in, Pathen vahchoi la chung van nung man lhachaten la asai ti chu mipi ho jong sei ding utin, keyboard jao louvin, guitar toh khum ho maimai in tunin Pathen in vahchoi khom utin na, vel ni tabang ahin sao tin, isah chai chai le Doctor Pu in aman phat ahin lah kit ding tai. chu akim tai. Atahsan din thaonap tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, toh tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding. Set a kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Asang behseh kit in a. Masa chu chi Pathen vahchoi la isah uva chu music ngen kija chu. Hitia chu music jao louvin sa mong mong u te ta, kan gon ahin. Hijongle isa sang behseh kit tauvin. Velsah ding chu ngapchan aumpoi. Amen. Tuni hi Pathen nikho theng ahin, nikho dang a chun amasan khatvei mi ijat mong mong taokhomna hi pang ji ham ti ana kisim in. Tuni jong Golhang Lulun, chule Golhang Thenlal, amaho loi lamkai nan kikhen phat le Pathen nikho a hi mi ijat mong mong taokhomna hi pan ji ham ti hettheina dingin, chilanga pang loi mo tin langa gate jong aneo pa hang u tin ijat iphah mong mong ham ti simna nei u le ti chu hetsahna le tepna kan nei ahin, Pathen kithopina puma phat mang dingin Doctor Hegin ma phat nape tauve. Pakai phai. Phat jousen. 22 June, Sunday kikhop chun mipi kikhom jat a kisimin, mi hi chapang ho, naosen ho simlouvin, 762 iphauve. Beng ute, chapang ho, kum lhinglou ho isim tha le 800 val ding ahi, tin Lulun le aloi hon report ahin peuvin. Atah le 27 June, ipi ni ham, ipi um ham 27 June a chu, Pathen Lhagao thuphon na a chun, mi 1334 asunga um se, chuphat le polama tarpaulin in a cover se ahin, adang ho kisim tha lou a, hahsatah a hin akisim doh chu 1334 hi. Pakai aphai, Pathen min in thangvah uve. Taute. Pakai, Keima hilou, lhahsamna a dim kahinkho kavet le, lhinlel nangin kamu in. Hijongle Pakai, nangin neimangcha hamham in. Tuni khon jong kei a kisonna imacha umlouvin Pakai, nangin sei ding nanei jeh a neidinsah kit tah jeh in namin kathangvah e. Pakai, Calvary thisan in kalhahsamna jouse neikhuhpeh inlang, nangman manchah thei ding neisop theng inlang, tutah in chulai muna hung khom kasopi ho jouse, nangma velna tahsan ho, nangma ngailu le nangma nangailu kihet ho jouse ajah diuva nadei jouse neiseidohsah inlang. Online a ve ho le khonunga YouTube a in video jouse jong nangin thu naseidoh, nachapa mangcha naseidoh jouse adinguva phachom hidingin phatthei bohpeh, neibohpeh unlang, neidinpi un, neimapui in tia kaphat u nakhut a kivopsa Jesu namin a kahung tao ahi. Amen. Cheva kading jingin, kanu hi namu khalou maithei u hin, kanu hi kamin phah phah jengin, Pathen jalin kum 82 running ahin. Tuni khon eiho lah a hung jaopeh in. Ibon uva imu theina diuvin kanu khatvei hung ding le Pakai min kahin teme. Hung ding o khatvei. Hung ding o. Chilang ngau o, amu na ding un chilang hin ngau o. Namu nam? Tou tau le, hoi nasa uva mo. Kei sanga hoi nasa jo ham o? Chilang nang sanga hoi jo e tin, chuti lam hile kahin pui lou beh ding ahi. Amin kaphah jingin, tao jing nu ahin, kading uvan ngol a natao tao jeng a, Pathen nisan nasan a jong, aman bu jong aneh lou, an ngol ahi vang, kaho pon uva dinga bu eihonpeh kit u. Khutsi ba kichoi jia, jingkah a taona Pathen ni, jingkah taona man, devotion, chuphat a bu eihonpeh u, insung maicham eibolpeh u. Bu nelou hela keiho dinga bu eisempeh u hin, eitaopeh jing u hin. Achate ho hi tuni in ama jal a ichan hin kahiuve ti kakihet uvin, ama jal in jong avel vel in Pathen min kathangvah e. Hiti hin tu jingkah jong chu, ama hi akhu bana in arthritis anei in kum 80 aval tan, jen thei tin kajen in. Kum tam jeh chun akum kisuhlhom thei le dam ding ahin, akisuhlhom thei lou jeh chun adam thei hin. Kum suhlhomna ni dam lou hi kahol le kamu hi ven. Hiche chun hiche chu paolap in ahung jiji poi, tuni hi nahung teitei ding, nahung tei lou ahile Development Fund hung kipe ho chu hung kikah ding tai katia. Gan poina kahin puisah ahi. Ajeh chu sot tou ho jong hahsa sah jia na, kumna jia jongle ahung in kakipah in. Aman asei chu ipi ham tile, nitin in katao in, ama in i program in isei a, i live a TV a vet chu ti sena khu. Ama chun phasia tah sa. Tu jingkah a chang chu, Samaria numeinu koma ipi sei ham, muntina kitao thei Jesu nati chu mi bola chilai khen khen i kou kou ham iti in tin. Pao mei in hol kit in tin chia chu ken jong. Henge, Naaman jong chu Jordan valui, agam a tui theng tampi um a Jordan valui, lui khel khel a. Sagi vei, na ga kite di ati khel khel khu ipi aseina ham. Chilai hin, tao ta hiu vin, ti thu akisei kha poi. Hijongle, gal nei u hi na haimil jiu ve, tia nu kana pho hi. Na hin hil ho jong chun gal um lam hi ahaimil jiu va, na nop nop na sei den jiu va. Na nop nop, na ja nom nom u na hin sei peu hi, hiche va hung hi thil bai hilou ahi. Imun na jouse a i tao thei u ni bol ngai ngai bol jong ati ti hi ngai nop um a um ahi. Hijongle, gal nei hiu i sumil jiu chu. Hijeh chun kasei pastor nahi ham, thuhil nahi jongle, na thusei jouse u chu gal toh, Pathen thu hi na jop mat thei lou ahile thusei da tan kati chu kamoh sei sei hilou hi. Nam lengvai nam genthei ahin, hiche gal hi ipi gal ham ti hi diagnosis ipi ahi hechen lou jong tampi um uva pulpit a i eu nalai chu. Hiche chu thil dihlou hi. Gal nei uvin, Pathen in chilai a hung taokhom uvin, na manchah u lenpen ahi ti jeh a i taokhom ahi. Ama thupeh kinit ahi, houin a tao tapou tin, houin kai tapou te kiti lou beh ahi. Hiche a i taokhom u hi, thil ni aumin, eima dinga jong pha, Pathen in i taonau hi bank account na sum kikhol taba i khol peh ding u, hiche dei a tao ihi pouve. I hung uva ahile, i lhagao hinkho damna kikimu a kihung ahi bouve. Adang sese chu bonus ahi bouve. Ti chu akiboipi poi. Pathen adei chu chibai hung a inkho kisuhtheng uva, kanu jong hi, tuibuh hi, tuchan gei a hi, challenge a nei jing hin kakibol bol jeng u ana hi e. Vangam sanga tuibuh hi akilhen hile kilom ta hin. Hijeh chun nathen nom a le chibai hung tauvin, Pathen in hatna napeh ding nathensah ding. Ajeh chu kadamlou tampi ho jong kei koma hung uvin, chibai kache in, jan hi khatvei ni tahtah jong chun kanu pa lhon in, tuibuh khai ni kangol lhon tai, ati uve, chibai kahung tauva konin. Chujou hilou ahi, hinkho khel thei lhagao chun, chibai na nasatah a toh ahi. Chuche kihung kilah jiji hi. August tarik 4, 2024 ningkum chun, chulai muna Remi Hauzel, nu Remi Hauzel lhagao mi tah chun asei in, chibai hung hi, lhagao thao kihung kithun jiji hi, ati hi. Hijeh hi, eima dinga jong pha, Pathen in nanampiu galsatna jong hi, ati a, eiho jal a, nataona jal uva, hichan, nalhun ahi, eitiu ahi. Hijeh hin hikhel pou te, muntina jong itao dingu, chibai tao hi, Kuki Zo chate dinga, alou theilou, akhoh tah chu ahi e. Khonunga, vangam chan geiya jong Pathen in, namel mel u kamelchih tai, ati ho loi chu, Pathen vil natahsan a hung tao ho ahi e. Sopite ho, tuni kho in, khatna Bible chang hin sim masa ute. Bible choi choi nakhut hin tung bole, nakhut dom dom di bole. Kakipah e. Ong e o, tampi hon in choi uve. Pathen min kathangvah in. Exodus bung 2 chang 25. Exodus bung 2, last verse. Verse, achang achaina pen a chu ipi kisun am? Pathen a ngai uvin. Pathen in Israel te sohchan, gimhe sohthoh amun, athoh lelpi e. Exodus, Potdoh bu, bung 2 chang 25. Pathen in Israel te sohchan, gimhe sohthoh amun, athoh lelpi e. Exodus mama, bung 4 chang 31. Achaina mama. Khat chu bung 2 achang achaina, anina chu bung 4 chang achaina. Israel ten atahsan un, achunga chu isei a ahile Moses le Aaron chu, 29 a chun. Moses le Aaron chu Egypt a ache lhon in, Israel lamkai jouse akhom lhon tai. Moses jah a Pakai thusei chengse Aaron in Israel lamkaite seipeh in, mipi angsung laitah a Moses in thil kidang chengse chu abol soh kei e. 31na achaina, verse achaina chu. Israel ten atahsan un, min engsetah a abolsetnau amu jal a, avil uva Pakai hung ahi ajahdoh phat un, bohkhup in chibai aboh tauve. Israel ten atahsan un, min engsetah a abolsetnau amu jal a, avil uva Pakai hung ahi ajahdoh phat un, bohkhup in chibai aboh tauve. Israel ten ati hi, Israel jouse kiseina ahi e. Israel jousen atahsan phat uva chu, bohkhup uva Pathen in na ahin toh pan ahi. Exodus bung 3 chang 19 a chu ipi sei am? Exodus bung 3 chang 19. Exodus ngen ahi e. Potdoh bu, bung 3 chang 19. Adah acham lou a, akibol ngal lou le, Egypt lengpan nalhadoh lou diu kahe nai. Adah acham louva, akibol ngal lou le, Egypt lengpan nalhadoh lou diu kahe nai. Exodus mama, bung 6 chang 1. Hijeh chun Pakaiyin Moses jah a, lengpa khu i kalo am? Hin mu nan nate. Tahbeh a kasei ahi, Israel te khu Egypt a kona adeldoh tho ding joh ahi bouve, ati e. Lengpa khu i kalo am? Hin mu nan nate. Tahbeh a kasei ahi, Israel te khu Egypt a kona adeldoh tho ding joh ahi bouve, ati. Achaina in, Exodus bung 6, chang 6, chi bung mama chu ipi sut am? Kei hi Pakai chu kahi. Nasohchan nau Egypt te khut a nahuhdoh ung ting, kajalensah ding nahiuve. Kaban gol jeng ting Egypt te talen kamatsah a, nangho kahuhdoh diu ahi. Kamiten nasem ung ting, na Pathen u kahi ding, Egypt gam sohchanna muna kona kalhadoh tengu, Pakai na Pathen u kahi hetauvin ati. Bible chang sim jouseu Pathen in ibonchauvin phatthei boh piu hen. Eiho dinga road map chu hi e. Kon khat loi in eidong uvin, Separate administration imu diu hinam? Imu lou diu ahi, imu diu ahi, answer ni ahi. Imu hatna imu lou diu ahi. Pharaoh lengpan ilhadoh nom pouve. Igam pumpi vaihompan, eiho ding agel naipoi. Aman eipeh nom pouve, imu lou diu ahi. Imu diu ahi. Ipi jeh inem? Kei Pakai chu kahi pa chu neihung vil tauve. Kuki Zo chate sohchang in ahiu ahi bouve. Genthei tah in koima nui Pathen un ana mun, abou jang ana in, eiho huhdoh dingin leiset a hung tol kum e. Israel chate huhdoh dingin Sinai mol a, mol a chun lei a hung tol kum e, akisun e. Eiho huhdoh dingin hilai mun a ahung tol kum in, eihung vil jing uve. Aman tohgon anei e. Aman ijakai abol thei e. Israel ten thalchang khat jong anei pouve. Koima thi louvin apuidoh e. Hiche Pathen chun ijakai abol thei in, eiho dingin tohgon anei in, eihon vang separate administration aphaset e tin itao uve. Kanu le kapan, kaneo lai uvin, kanu le kapa hi under matriculate ahin, kapa chu sepai in apangin, gam chom chom a ana posting jeh chun lekha sim apoimo dan ahe in, ahung lhun, ahung kile, angah jou lang chun Pathen henga tao lhon in, cha houvin, insung hahsa nahi jeh uvin. Pakai, kacha ho lah, te lah a khat beh in class 10 pass sah teitei in, ti hi ana tao mu ahi. Lenpi jong athum ngam pouve. Pathen henga kitah tah in atao lhon in, insung maicham kanei jing uvin, kapa vang aum tapoi, 2009 in. Pathen in ataonau asangin, cha pasal thum kabon un tin nikho in, Pathen loupina dingin gazetted officer kahi uve. Pathen loupi hen. Amaho thum chu class 10 bou ahi na. Tuni nikho in keima chapa te lah a lhum pen jong chu, eimi ho jouse lah a ding le, Lamka sunga ding le, Manipur sunga, Naga lou sese lah a dinga chu thinglhang mi lah a gu specialist masapen kahi kit ahi. Pathen loupi hen. Eihon tuni nikho a ithum u hi aphaset a igel u separate administration ihiuvin, Pathen lungdei banga icha lou uva ahile, alen jo jong eipeh thei in lai ahi. Masei khel khel angaipoi, Pathen in tohgon anei e. Hinla, first things first, homework ibol u, eipeh pau chu ibol masat u angai. Eiho kithopi ding le eiho huhdoh dinga ivil pau hi, inam pumpi uva ipom u ngai ahi. Proof tampi ibolpeh tauve. Moses koma natenggol tol akoi in, gul akisoh e. Hiche mangcha namipite koma, namipite convince nabol ding ahi ati chu. Tuni nikho in, nam lamkai jouse jong akou khom e, ana kou khom e, amaho Israel lamkai sese akou khom e ti imu uve, kasimdoh tai. Pathen in eihung vilnau chu May 4 ni chun, nam sepai jouse ana kouvin, CS ho jouse May 5 ni ana kou khom in, houlhacha ho jong May 9, 10 akouvin, 11, 12 haosa ho, 12 ni ana kou e. Sopite ho, abol dan kibang hilou ham? Pathen kibang chu, a formula kibang hi chu mem? Hijeh a chu, Israel ten vang, thil kidang ho mu phat un atahsan uvin, atenggol gul ahung kiso jeng a, amat chun atahsan uvin, ahin doubt kit uvin, a doubt phat uvin, isim be ahile, nasangkhol sunga chun nakhut koi in atin akoilut sah ahile, ladoh kit in atile aphah e, koilut kit in atile, ladoh kit in ati phat chun nivei bolna chun adam kit e. Hichea ana lunglhadai, backslide ho jong chun avel a Pathen ahin tahsan kit u. Atahsan phat uva chu Pathen in natoh apat ahi. Tuni nikho eihon, kasei jingin, igaljona diu le ilungtup molsona diu eiho khut a um ahi, Pathen eiho khut a koi ahi. Hichu ikihet lou u ahi, ilou chal jeh uva, sopite ho. Eile kiengbol ibou ve. Chulai peh a Pathen natong thei pa chu tuni nikho a kikhel ngailou Pathen itiu chu la. Pathen kibang ahi jeh a, anam deilhen tahsa Israel te, nanghon ana kanam deilhen lhagao Israel te tile, tohgon lenpi anei e. Hinla, ni 40 chu, kum 40 lhinsah chu, Israel ho, amaho mama ahi. Ipi jeh ham atile, atahsan lou jeh u chu, tahsan a lhahsam jeh u bou hi chu. Eiho khut a um ahi bou ve future diu hi. Eiho kisugenthei maimai hiu ve. Sopite ho, keiman kahenai lekhabu koi koi nahin choi uvam? Ahin choi na um uvam? Ahin choi ve. Nahin choi hon nangho sim dinga jong page kahin seidoh ding. Pathen hi, tuni khoa hi, Pathen in eiho dinga tohgon ihet theina diuva hi, phat chesa ho revisit ibol diu ahi. 2023 kuma Pathen in ipi ipi ana bol am ti hi kahin simdoh ding. Chua kona chu nampin jong kigeldohna inei dingu, Pathen thilgon akicheh dan imu diu ahi. September 9, 2023, page 45, fourth edition. Keiman kahe nai ahi. Page 45, Pathen na ngai uvo, kahin sim ding ahi. Lungkhat a nadin uva, kathupeh banga ngailutna a nagamsung u, ngailutna in nagamsung u alo dim tengle, nagam u pah banga kalonsah a, nagalmiteun nasoh a kakoi ding ahi bouve. Pathen min thangvah in umhen. Pathen abol thei e, tahsan ute. Pathen kamcheng ahi. Hiche hi kakitepna hilou ham? Tuchana lungkhat in naum thei naipouve. Hiche hi keima kakitepna hibouve. O jalou ho mahthah ding joh a kakitep hilou ham? Atahsan ho chunga nasamjang u jong kamansah poi. Kadinpi jing nahiuve. Atah alhem kalhendoh banga, atahsan ho jong alhem ho lah a kalhendoh ji hilou ham? Nagalmiteu thalchang lah a jong kalhendoh ji nahilou ham? Thisan jong atahsan ho thisan keiman kalonsah khapoi. Natahsan nau bouvin na atong thei e. Kakitep hilou ham? Tuna nangai uvin sopite ho. Tuchana nanam sung uva nagal lamkai a kamanchah pa Pu German atina ahi. Bracket German, okay? Jong kamolphosah khapoi. Atahsan ho jal a bou tuchan hi nagam u kahin pui u hilou ham? Nangho atahsan ho jal a nagam u jong kavenbit a, kavantil ho kasol ji hilou ham? Khut beng ute. Nangho tahsan ho tile nang le kei seinau ahi e. Maimai hilou hi, Pathen mitmu a iloupi u ahi sopite ho na. Pathen o hi kei sei ahipoi. Tuchana hi atahsan ho jal a nagam u thu jong kadinsah a, kachohing a, hichan hi kalhunsah a, nagal u jong kahin puidoh u nahiu lou ham? Atahsan ho jal ahi bouve. Nathu kahin dohsah ati hi ipi seina ham sopite ho? Hiche September 9 a sei ahi e. July 19, 2023 a chu ipi ti am? May, June, Amit Shah hung jou kile jou a kona chu, Amit Shah jong buffer zone sem dinga Pathen ahin sol ahi bouve, eiho a dinga. Pathen ngailutna lhagao apeh thu chu, May 30 chun chilai a, lhagao gilou pan asei e. Tupet tah chun na Pathen u lungsung atongkha in, nangho ngailutna lungthim ape ati a. May 30, 31 akinungle a chu, ipi abol am, ache kona buffer zone eisempeh uva idalhau ahi. Na, ama dinga kisihna lenpen ana hi bouve. Jongle abolsah chu Pathen ahi. Na, hiche buffer zone um jou chomkhat a kon chun thal aging tapoi. Prime Minister pan jong thu ima seipoi, peace ahung kile tai atiuva, asei sei vang uva ipi ti am, eihon la sei jeh hepouvin, YouTube, Twitter a ibol uvin, imacha ikikodoh pouve. July 19 chun, ipi hung ti am? Video, internet umlou chu la, video melse tah khat hung lengdoh ta chu mem. Iti hung kondoh am nahet uvam, kidang ahi. Internet umlou laitah ahi. Ahung kondoh dan ken kahe, kasei lou ding ahi, Pathen natoh mong mong ahi e. Thingam a panla mi ni um ahi e. Hiche Pathen natoh ahi, Pathen in hijeh a chu kaseina thu athisa kahin dohsah. Kachohing a, hichan kalhunsah a, nagal u jong kahin puidoh nahilou ham tia question eidoh chu August a. July a natoh ahi. Pathen min thangvah um hen. Hiche chu ipi jeh ham atile, atahsan ho jal ahi bouve. Ipi atahsan u ham, Pakai vilna leiset a Kuki Zo chate huhdoh dinga hung kumlhah pa hi tahsan hi. Bible tahsan khat ahin, Pathen eivil momo e ti tahsan hi, tahsan dang khat ahi. Hiche tahsan ho jal ahi e. Nang le kei jal ahi. Kipah ute. Atahsan ho chunga kasuhpilna chang khat, kasuhpilna chang khat cha jong, kasuhpilna, kamolphosahna khat cha jong khonai poi, mu jong mu pouvin ate, adih e sopite ho. Atahsan ho chunga chang khat cha jong akipel kha naipoi, kaumpi jing uve. Sopite ho themkhat sei nge, hichea hin. Tuchan a nanam sung uva nagal lamkai u, kamanchah pa, German jong kabolphosah khapoi ati hi. Ken, August 2, 2024, August 2 nia hi, ningkum, August 2 nia hi. Ken chu kasim jiji chu, janhi jong chu kasim ahile, phat che lam kahe lou hi, kei men kahe nai kasim chu, pung 3 chan katou hi, janhi. Pung 4 a kaimut bep ahi. Hijeh a chu, nom kasa in, jingkah khat kasim ahile, chulai tah, tuchan a nam sung uva na gal lamkai kamanchah pa, Pu German, bracket a German jong kamolpho sah khapoi ti lai tah kasim doh phat ahi, August 2, Friday ahi e. Friday eipao ipi ham? Ha? Friday eipao ipi ham? Ipi pao pao itho uva? Zo pao tho i um uvam, khut in tung uvo, tuni. Chulai hung khom la. Zo pao tho mi ijat uvam kavet nom e, Zo speaking mother tongue. Paite pao tho i um uvam? Paite pao tho i um uvam? I um uve, praise the Lord. Gangte pao tho i um uvam? Yes. Gangte pao tho jong i um uve, praise the Lord. Athupi e. Amahon sin top ni tiuvin, eihon gan sim ni tiu na. Okay, chi jingkah. Di am, chi jingkah hi Friday ahi e, eiho pao a. Henge na. Ole eiho pao a, irai tiu ba ha na. Irai chu na eiho pao a. Henge, gan sem ni chu ahe hi som 10% jong hilou mai tiu chu. Irai ti soh kei chu na, ei pao a, ti chu na, irai ti tau te, ti pou te, kati nom hi e. Ei pao hi poi. Gan sem nia chu, jingkah a chu, devotion kanei na kasim a le chu kasim doh chu, kidang kasa. Phone a kasot in tin, oi Pu German kathot chu. Na, ama jong Pakai apha tave Doctor Pu ati chu. Eithot chu, nilhah ipi som nahet uva. Nilhah a gym a che a, nilhah a Endurance Library mai a khu na. Ahung kihei lai tah uva khu, automatic gun in ahin kap tah chu. Na, ahin kap tah chu mem, attack ambush ha chu mem. Scorpio vom hi a, asunga mi li, achapang thum toh tou mi li hiu, aman atol. Na, ipi tia mi ijat hiu vam? Pathen loupi hen. Hichu hi eiho Pathen, ibola ilungneo diu ham sopite ho. Tuchan a na nam sung uva na gal lamkai kamanchah pa, German aseina hi, jong kamolpho sah khapoi. Ati chu, anilhah mama chu aman, ahet tah chu. Pathen aphotchet jeng. Achapang ho khat Stony kitipa kikap kha a, meichang in amalgu akhet kha. Hichu kei koma in pui u. Chua chu, inchi khat asung lut jep ahile, athi jung asuh kha di. Kichai di hichu. Mi khat bou seh kap. Hichu kajen peh in, ajing in, a in a kagave in, gari chu ana khu ahin, eihon doh peh in. Ama toh kave hon in meichang kasim ahile, chang 10 val kasim doh chu adut chu. Anung langa kon ahin kap u chu tia um kon a, asi ahin kap u hin. Doctor Pu, meithal a vah chu kamu chet in kakikhin e ti chu gari tol in na. Chilai a leng hi chu. Na, Pathen loupi hen. Chua chu, a glass hel in, a glass hel hon, akhut asuh kha, neo khat bou po. Pok. Chuchu kavetpi a band-aid kahin behpi chu. Na. Mi li gari sunga tou a, chang 10 val in a gari akho pai a. Mi khat bou seh kisukha, chi jong chu. Major hilou chu. Na, jingkah a message kathot nilhah a proof hi chu la na le. Pathen, hitabang Pathen chu eiho Pathen ahi e. Phat dang khat jong chun frontline a gachen, gamlanga chen ahile. Nilhah chun thuphon aumin, kei jong ka um in ahile ama hung lut in. Tuni chun na melmaten, na melmateun gamlanga che amu uvin. A galvetna in binoculars in ave uvin, German ti pau chu khu ahi tin sniper in akap uve ti chu. Hijongle achang alhung jou poi ti. Keiman kahe lou na, kadoh, nache ham ti hinge kaga che. Ati, nang kap nahet uvem kahe poi. Kakicha poi, ikap jong ikhah lou diu kakihe de ti chu. Pathen loupi hen. First hand information kasei nahi uve na. Kajah son kasei hilou ahi. Chuteng le, nam sepai in lamkai khat toh, jan hi jong chun khatvei ni jong chun katou khom kit uvin, ipi ti ham tia ahile ama hin. Chulai Pathen lhagao vilna hi atahsan ahi, kichehset a atahsan ahi. Khamenlok a jong lamkai lah a pang ahi, amin seipong kati. Na, thil kidang dang atoh ahi. Pathen tahsan gal a kon ding le chulai taona kimansah jing jing chu. Galhang mong mong ahi. Firing hi 42 katoh tai ti chu. Pathen tahsan mihem ahi. Na khamthei imacha bol lou. Ama chu ipi ham tia ahile, khamen lou thu jong chu kasei tauve, ning a kasei dange. Ihet ding khat chu mi khu jaja that chu. Pathen in asuhngol uva amaho le ama jong kikapto a tampi thi u hi chu kiche ahi. Hichu kana masei hi. Na, chulai galkon hon jong proof a sei uve. Kol a khel um uvin, amaho le amaho kikapto jong um uvin, eihon jong. Gollhang hon jong. Pathen, eiho gollhang ho khut a pe jong tampi um in. Chulai a, Evangelist in jong asei jingin, gal um ding chun, khamen lou, aboi di chu ahet phat uva chun. Lhagao gilou chu ho, thusei dingin ahin sol tan Pathen in. Mi li, mi li vang, dom na chan diu ahi ti. Tichun evangelist ho tao tao uvin. Na taona jal uvin, hinkho vang, akihuhdoh ding ahi. Hiche chun kei doctor kahi jeh chun akisukha ho chu, Kangpokpi langa doctor ho toh kakithujah jing uvin. Khatpa vang chu, aho ba, aleng pai, meithang, meichang, athipoi. Khatpa na bil kong ham, mai kong ham, akhai in, athipoi. Mi ijat kisukha ham, mi li. Na, mi li jat jong amasei chu. Pathen min thangvah in hen. Koima thilou ding le thilou jeng ahi. Hiche lamkaipa chun, khatvei ni kakihou hon chun, chulai a jong, Moirang kom lah a jong, ana chalou dan ho asei in. Nikhat akon nauva chun, thalai nin kap uvin ahile, meichang khat chiva lengin, chiva khat alengin, athumna pa chun aloipa kap khai. Na, Pathen in aveng e, akon ding seh ule taona kakimansah jing e ti chu chulai evangelist teni. Kei hung pehna jong frontline a thalai gin le taona, neimanpi uvo ti hung jing ahi. Jan khat jong chu, Leisan area frontline hon ahin phone tauvin, tujan vang kapan jou lou diu ahitai. Athupi behseh jingin eitaopiu nati uve. Lhagao vilna um tan, lhagao vilna in, apost jouse uva, umkhom u hen lang, phone loudspeaker in bol un lang, phone khat cheh in call uvin lang, chulai in evangelist tenin taona manpi ding, evangelist pu in akhut adop ding taona manpi diu ahi, ati e. Tichun kabol uvin, kei jong kaphone, kahet chu kaphone in, kaloipa khat aphone in, mi gup lang chun phone on in kabol uvin speaker in. Taona. Amang tan, keion kagel dan in, nataonau jal in, nagalmiteu, ken satpi nange ti diu ham kati uva ahile. Nataonau Pathen in asang tan, nachoi choi namanchah chau chu, na Pathen in amanchah peh ding ahi, ding jou diu ahi ahin ti. Chujan chun, aneh jou pouvin akilei kit uve. Pathen loupi hen. May 2023 chu nahet soh kei ding ahin, Sumi area hon nahet diu ahi. Na, 23 jan chu, Saturday jan ahin, ipi ti ham tia ahile, Meitei ho chu, gari 30, 60 lang, Lamka bulu dinga hung uva. Ahithei lou phat a, Pathen in chulai kitao a, pung 6 a kona, lhagao vilna um pung 10 le kehsan. Tao dia kitao ahin. Hia chun, Pathen in nagalmiteu kichatna lhagao apeuvin akile tauve, atia. Kwakta ho kiphone ahile, adih e, akile soh kei uve, ati uve. Jan khang langin Sugnu aboi tai, anti kit tai. Sugnu aboi tai ahin tin, mi tampi behseh e, thilong akijam jing e, aja sim jong ahipoi, abona tha sim idin namelmaten goina um kol tauve, anti tai. Thal long jouse jong chu, nangho mi um ja sangin, atamjo tai kakoudoh loi uvin, ati uve. Gari sol uvin, pung 10, 11 makhai. Ka phone uvin ahile Langching ten, ima thuboi aumpoi, tuni khat jong haosapan boi lou ding tin alai e ti. Boi ding ahi katiu, chomkhat jou chun lai kahung kitai. 30 minutes sunga thin, chuchun ei phone kit uvin. Leisan area phone line naote kadoh uva ahile, mei hitin athi khapoi, pungkhai sunga hung kitai. Ale chi maimai hilou ding hi, ajeh um ahitai, thuphon hi adih tai. Kan phone kit uva ahile, Langching lang hon jong, kapaneo tong ka phone uvin, kapaneo pan jong, pasal sese, duty post lang kajon tauve ti. Na, hiche chun keion kasei uvin, Oipu German in jong aseiyin, kei chi tange Pakai, kanam mite thi ding kaphal poi, kathi le thi tange, kei neisol jing tan ati. Nang kangansena, gam chilang ahin chilang khu hipoi, chilang khu mi um nai, hijongle amahon kei eitahsan pouve. Eitahsan lou gam a chun ken na katong thei poi, anti tai. Chuchun kalhi soh uvin katao, katao uvin, kakiphin tauvin ahile, pung khat lhing dih jou chun, nataonau Pathen asang tai. Agam vang, agam a chengte natahsan le bou kahuhpeh ding, nataona jal vang hinkho vang kahuh thei in, Thisan tampi long ding, thilong tampi long diu chun taona jal in huhhing ahiuve. Thi lou diu ahitai, ati. Ni li bouseh nanei uve, tujan mama in jong gari sol uvin. Hin puidoh uvin, ati uve. Ahin, atin, keihon jong gari sol u leng hoiya hung potdoh diu ham. Lampi jouse tingtah chula, kin tau chula, duty post um soh keiya. Ei ginmo le kipan jeng diu ahi, kati u le. Sol popo uvin, kin napuidoh dan kahe nai, atin. Doctor Selen holoi, aum talou, defense pa holoi hin puidoh dan chu kalung vang kilang e. Hijongle agam mite hungdoh na di lunggel anei deh pouve. Anom lou chu nangpua kipuidoh thei lou ahi. Ni li ati le ni li sunga chu sungnu kichai jeng ahi. Sopite ho, hiche kasei nomna ipi jeh ham tia ahile, 28 nia chu ipi ti tam, sungnu pung ni jan jingkah lang, 28 jingkah, athal lungging pana. Chutoh kilhona chu, eiho lang ten jong, Gungal lang, Tangjeng lang ho ahin bolsah u ta chu jingkah na. Tangjeng ho jong chu jam mang u. Eiho lang gollhang ho mi 20 vel chun. Mi um tapoi ajam tauve tia nomtah a. Bol thei thei bol dinga kijot u le lampi a. Ipi tiam. Alai houna kong uva kona khu. Mi ni ahung dingdoh e ti chu. E keini ahin dom uvin. Mi 20 tobang kahiuve ti. Bus apoh son thei te ahi nalai e ti chu alamkai pan asei chu. Eikap chop ding uve ti chu. Chuchun keiho jong kama don don kalhai uvin. Lamkai pa dehset chun, keiman kahe nai edition, first edition a kasut ahin second a um talou chu. Isuhmil louna diuva Pathen loupina a kahin sei ahi na. Kalhai chop tauvin kei lou kikhoisa, phailei la kalhai le kakeng kakibil nalai, bai pumpum a kalhai kachitai kati ahi ti chu. Chupet a chu ipi um tile mi bol ahung jing e ti chu. Pathen in eimu thei pouve ti chu. Chun kakeng kom la chu meichang alen chu ka feel jeng e ti chu. A meithal dom ho jong chu mi ni hi jong amu. Naicha kap boi bang a kap pha lou chu. Nilhah lang, sun nilhum a ka phone ahile jan kho kakihoupi ahin. Sun nilhum a ka phone ahile phone chu switch off kimu talou. Aman pung jan pung 5 hin phone tan. Ipi sei tam. Ugyen, na hinkol pa hi, na naopa hi athisa in, ka hinkol e tin, na he masa, na tia, o kithing pumpum a in sei chu. Athisa kahi bouve, na naopa hi athisa hi, phone a hin bol e tin gel in. Ipi na sei na ham kati. Tua ka sei sei chu chu sei. Hinna ti mong mong um lou hi e. Ei huhdoh um lou ahile, ka hingdoh lou ding hi. Mi 20 ka hiuvin, ka umna chang ka kihet pouvin, tun ka umkhom tauve. Gam a ka kithe cheh uvin, tun ka umkhom uve. Khatcha ka boi pouve ti chu. Ti chu asei be khat um hi chu, ka lunghang thim hi chu mem. Ipi in sei ham. Chuvang ei huhdoh um in koi hi vang chu. Kicheh tah in ka het nom in. Lhagao vilna um ahile, eina doh peh teitei na ti chu. Ka lunghang a Pathen in na huh hi chu lam, nangho dinga kitao a ipi doh khel khel ngai am ka ti chu. Akidang behseh nei doh peh in ati chu. Tichun, 27 jan a, lhagao chun, jing le pung 6 chet le ka hung kit ding ahi ati chun. Asei bang bang chun aphat chan ahung in, tichun kei jong ka che kit in, ka ga dong kit tai. Ati ahile, ipi mong mong ham ati ahile, chuchu Pathen in na vantil ho asol peh a, meichang ho chu alen koisah e, ati chu. Kon khat loi abeng lhauvin, abang khat loi chu alen koisah e, koima khahsah poi, na Pathen in vantil te asol peh e, ati chu. Pathen loupi hen. Hiche dinmun ahin, Chua kon chun aman jong kisemthahna neiyin, masanga khaini mamom ho jong chu thengsel in kho mange, hiche lamkai pan. Akhomi te jong Pathen avilna atahsan uve, apomcha kheh uvin, ni phabep jou chun, bomb ahin seh den kit tauvin akho hi. Songgel leisan lai ni kadin jou lou diu tai, ahin ti kit tauve jan khat chu. Tujan mong mong thei mong mong tapoi, phone kabol lai jong abomb gin kajah chu. Tutah tah in kakoma bomb khat ahung poh e. Post lai lai a kha thei e. I kati diu tam. Ati hi. Chuchu May, chuni lha mama chu hi kit ahi. Duty pang pai uva. Katho jou talou diu. Hinkho hi apoimo jo u gin. Achuti ahile, keiho jo kahung hin doh uva. Ola, gam chu iboipi uva pha hi jeng lou ham. Lhagao in ipi sem neidoh piu nati kit ta chu. Chuchu nilhah pung 7 pung 8 lang hita chu. Hia chu lhagao kadoh tauve. Aman aseiyin, Chulaiya duty pu ho le khomite jong eitahsan lou tampi aum uve. Eitahsan uva ahile kadinpi ding ahiuve. Ati e. Check, check. Chi asei in, ka choi ho ding na. Ahile, chi chu ka seipeh uva ahile, amahon jong hinge, ka tahsan diu ahitai, ka hung pan diu ahi, ati e. Hiche chun, ahung pang den uvin, koima hung jamdoh pouve. Check, check, check. Najah thei uvam? Nahet thei nauvam? Pao chom a kahin sei ding ham? Na, Pathen phatna isei u ahi na. Na ngainom lou nan sei ding, na khut nan tu diu topic dang a kache ding ahi. Hiti chun ahin sei tai. Hichun, ka tahsan diu, ka pan diu ahi, atiuvin apang den uvin. Tuni chan gei in, chulai frontline khu ilha sot u ahi, Pathen loupi hen. Chulai khu ahin dalhah uva le chujan a chu, frontline hi Sangaikot lhang khong hi ding tai. Makhao sese kichai ding ahitai. Pathen eidinpi uve sopite ho. Chujan mama jong chun, akhomite jong chu, hou lamkai khat in ahin pui e, gamla a tuin ahung uvin, Pathen vantil hon ahin lhonpi uve. Dam a hung lhung diu ahi, hijongle ahin pui pa. Ahou, lhacha pon vang, Pakai vilna tahsan naipoi ati. Chuchu ana dih to peh kit ahi. Henge na. Pathen ijakai amu in, chuteng le, nam lamkai, ijo a kasei pa chu, amin kaphah lou ding, pa chu ipi ti ham ti ahile, ihe soh kei uvin, ningkum in, Jiribam a thilsoh chu, pasal hangsan sagi in, Jiribam a melmate kema gavul u chu. Nahet u chu na. Chi tahsan pa mama chun Pathen tahsan na sunga chi chu. Ahung kile lang uva hi. Boina jouse kapal gai ta, gal tauve. Natjang kiti a mipi khu ham khat kom. Ei mi khu kom kaphah uva chun. Kahing tauve tia nom tah kahung lai tauve chun ambush eina touvin. Lhaina di mong mong umlouvin. Kimuto leuvin eikap uve ti chu. Hiche a chun, ipi ti tam ti ahile, upai umlou, athu chu chomlam tah in sei katin. Ajamdoh ding, ache ding, doh ding chu kisem u. Nang thi thina kathi ding ahi, kapan den ding ahi tia chu, ahansan dan dan u chu, apang den ding kichu ahi. Achapang te jong asoldoh jou but lou hi chu. Akitah dan dan u chu na. Lamkai pau, nang thi thina kathi ding, sir, ati uva. Asol ho jong che nom lou. Achuti phat ahile, sir, nang che masa nati phat uva. Ama chu, tui neocha khat aume ti chu, ijap ahile, aning lang kilhung pai jeng, adang adang nalai ti chu. Alang langa kapto ana chin den u naicha. Upai umlou tia chun kakichom lut uvin. Thal chang chu tui lah chun aleng leng kapang pang aleng jeng e ti chu. Abana kom neocha khat aumin, kagalkai pa in kom a chu. Kijamdoh thei. Kom neocha khat ana um chia chu kasochat u le. Kanunga kachapang ni jong ahung lheidoh uve ti chu. Mi li vang ichan u chu. Ahivang a hiche pa chu ajing athai ni a chun, kipa thusei in, video call ahin bol in, evangelist nu toh. Chuti banga kikhopna program a kahung ahile. Tu phat don hinte. Ana kihou lhon in, kakimu kha lhon lou hin video call in, eikihou sai. Tunaicha chun kakimu lhon e. Pathen min kathangvah e. Pathen tahsan ho, asam jang khat cha jong kasuhkhah lou dia tina chu adihna kasei hi. Thalchoi ho jong. Na. Hijeh chun tuni kho kasei nom chu message chu, thalchoi nam lamkai nam sepai nahi jongle, Pathen vilna tahsan nahi angai e. Ambush nato jongle, Pathen nahuhdoh ding, meichang ho alen koisah ding, aloupina dinga, upai umlouna muna jong nasochat sah ding ahi. Tua kasei jouse hi Pathen tahsan, vilna tahsan ngen ahiuve na. Pathen loupi hen, tahsan dia lom Pathen in ahiuve. Hiche hi September 3, 2023 a Pathen in, Pathen Lhagao in ahung sei thu chu, Oi Pu German. Kathot a, nilhah a ambush ato a, thalchang 10 val in agari kha a mi li to a, koima thi lou thu, Pathen loupina dinga kahin sei ahi. October 18, 2023, chikum mama chun, keiman kahe nai, page 124, fourth edition ahi. Hitin Pathen in asei e, najah thei uvam o? Kijah mo? Check, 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 check. Najah thei tauvam? Najah thei uvam? Najah thei uvam o? Najah uvam o? Dih tam? Thanai a kanai ngai ding ahi. Najah thei uva tua hi. Hinge. Thil khat nahet thei uva. Pathen phatna isei phat phat ule sound system a mi suboi khat um ji hi. Pathen phatna hi ajah thei lou hi. Na, ahivang isei thotho diu hi. Check. Kicheh am? Nunglah ten ajah tauva. Good. Amaho suboi maimai a kinga ding kihilou hi. Kihe lou hen. Ka thanom cheh cheh hi. October 18, 2023 a chun Pathen in hitin asei e, page 124. Ajeh chu keima na Pathen u, Alpha le Omega a ka kitepna thon ngailou ahi. Alpha le Omega ka kitepna thon ngailou chu kahi. Tua jong ijakai keima khut a um ahi bouve. Tua jong atahsan ho dinga thil ijakai nachung uva kakoisa hilou ham? Natahsan nauva natong jina Pathen u kahilou ham? Hiam? Ahi e, natahsan jou hinam? Itahsan diu hinam? Ken vang katahsan e. Tuchan in atahsan ho chunga asamjang cha jong katoh khahsah poi. Tunia atahsan a kalsong ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu leiset bouva gou kalosah ding ahipoi. Van muna jong kagou lo dinga kalhendoh kacha nahitauve. Iti loupi ahitam. Keima nataonau kasang nai. Pakai aphan alom lom e na. Tumasang chun lhagao gilou khat ahung kiphongin. Anatoh aseiyin, gamlah a cheng ho kahin, gamlenga um ho jong khu kakihet themmo sah uva, thal a kakikapsah jiuva, kakithasah ji hi. Mi tampi kathat tai ti chu. Tunaicha jong chun, gamleng in mi ni ahungin, khatpa chu kamangcha in, khatpa chu kakap got ahile, kakap thei poi, kakapsah thei poi ti chu. Ajeh chu hichepa chun chilai Pathen vilna hi atahsan ahi ati chu. Pathen min thangvah um hen. Tuchan a in atahsan ho chunga asamjang cha jong katoh khahsah ngai poi. Thil ho na chamkhang samjang khat cha jong atoh khahsah ngai pon. Melma hon jong asamjang khat cha na melma te hon toh khah lou ding ahi ti hi Pathen kamseng ahi. Chuteng le, Oipu Tiger jong ingaisang mama u mihem ahin, aman jong Pathen vilna hi atahsan in, lekhabu jong asim jing e. Lekhabu edition jouse jong aman ana kikoi jing e ti thu kaja in, aman Pathen in amanchah dan ho asei jing e, athuseina a jong. Thina thei dinmun a jong, melma ho kichatna pe in ajam mang jiuve. Oipu German jong amin Pathen in, lhagao chun asei in, amin hi, amin a hi, gal asat ding ahi, amin kamanchah ding ahi nati chu na, chuchu 2023 lai hi, May, June, July ahi e. Nahet uva? Flashback, inungjui, chi ji ji lou le Pathen phatna hi imil ji diu chu na. Moirang te jong vel ni hi, German ahung e tiuva jam u chu. German chu chilai a um chu mem, taona kiman ahivang amon ajam u chu. Khonung langin kum kichai kon langin, Pangei a jong chun Meitei ten German hung ding ahi tin German chiva um pa chu kichaina na jam uve na. Thutah hi chu na le. Pathen in amin kamanchah ding ahi ti le manchah jeng hi chu mem. Asamjang khat cha jong asuhkhah lou ding ahi ati le ambush to a jong chu ima ti lou pi chu la. Hitabang thutep sei ngai lou, ibola chu pulpit a chu kon khat holou in. Thutep kisei jouse khat cha jong aguilhung poi nati ngam thei u ham ahipoi. Pathen thusei jouse guilhung lou khat cha umpoi. Tuni chan in, keiho experience kabol e, kadinpi ding nahi eitin, kei koma jong, gal a kisukha te keu hilouvin, midang in atham ngam lou, damlou tampi jong athi ding lai jong katham in, Pathen in eimolpho sah poi. Challenge kabol a, test kabol hi chu. Ahithei lou beh beh ding jong kabol jeng ji chu mem. Chuchun Pathen ahi nge proof kanei e, keima tah in jong na. Pathen tahsan dinga lom chu ahi e. Nangho nahinau, Pathen cha nahinau, dihtah kihet lou cha nahinau, ahina bang tah a naum lou teng uleh, keihon kalhep jiuva kasuboi ji nahi bouve. Lhagao gilou pa sei ahi. Tun Pathen cha hina nahet, nakihet doh tauve. Pathen cha ahina dihtah kihet a tahsan ho chunga keihon samjang te jong thaneina kanei pouve, Pathen loupi hen. Pathen chate ihiuve, ina hetsasa u hijongle, tuni kho in akamcheng tah a ivil uva, akamcheng tah a ivilna tahsan ho hi, Satan hon alouna jeh hetlou ahi. Ajeh chu, ngai uvin, sopite ho, atahsan ho achunga Pathen in avantil te akoipeh jia, angasah jeh a, acholdo teng u jongle achung uva tha kanei louna diuva, ima kalo thei louna diuva, avantil te angasah jeh ahi. Vantil ten nangau he, sopite ho, lungneona di imacha umlou he. Nahina nakihet lou uva, Pathen cha hina dihtah nakihet lou teng ule, noma nacholdam diu jong kasuboi jiuva, namang jeng uva jong tha kanei jiu ahi. Koi tabang khat mangse nei nei naum uva ahile natahsanna nakivet phat diu ahi. Na, Pathen tahsan ahile, Satan ten ima eilo thei pouve. Tua hingjing Pathen chate hina kihet a tahsan ho mi hampha nahiuve, khut beng ute, mi hampha hiuve. Chia lou a lou pi hi sopite ho kahin sim ding ahi. Hiche hi October 19, 2023. Page 54. Keiman kahe nai, fourth edition, page 54 a asei e. Hingjing Pathen chate nahiuva, nachan diu khu, keiho hi van muna kona hung kinolha kahiuvin, nachan diu khu nangho sangin keihon kahe jouve. Na, koiham ahi, koiham vana gache a hung kile kit nahet khah uva? A in gakisa kimu a hung kile kit koiham nahet uva? Kihe khalou nale. Ahivanga, vantil gilou ito chu, fallen angels. Pathen sei ngailou jeh a hin nolhah ho chun vangam nop dan ahet u ahi. Amahon asei uve. Hiche nachan diu khu, ka eng u se a le, napao anga naum diu, anop dan le ahoi dan khu, keihon kahe soh kei uve. Hiche chu kahet jeh uva eng se a kabol ji nahi bouve. Pathen chate hina bangtah a um ho chunga tha kanei pouve, Pathen loupi hen. Van muna kona hung kisonlha, vantil hon, van nop dan ahi, sopite ho. Pathen in ipi asei em? Chulai a nataonau jong khatvei le nahin sit ding u ahi. Khonunga nachan diu toh tuni nahahsatna nagenthei nau tekah thei ahipoi. Van muna dingin nangho ding mun loupi kakoipeh uve. Aneipan asei chu o. Aloupi dan chu kagel jongle kachihna kamat phah lou hi chu o. Vangam nop dan dan chu ipi sei em, hiche lai hiti jep le tin ding khatcha umpoi tiu chu. Na. Hiche hi sopite ho lungneo thei hipouve. Athupi val e nale. Tua hi December tarik 4 a sei, ipi asei em? Ibola keiman kavantil ho kahin sol a nagam u kangasah ham? Hiche muthim vaipo ho thaneina suhbeina dinga chu keiman kavantil ho thaneina kapeh a amaho chu kahin sol ahi e. Pathen loupi hen, sopite ho. Pathen in avantil ho ahin sol pat ni chu, Michael vantil angansena chu May 13, 2023 a isuhmil lou ding ahi. Chulai a Pathen Lhagao Theng hung vil pat ni chu ahi na. Hiche chun Pathen in ibola vantil ho ahin sol ham ati ahile, muthim thaneina i society u i gamsung u hi, muthim in ei control gam u hita chu sopite ho. Chonsetna ima jouse i chondan, ima jouse hi muthim natoh hi ba chu. Nu Haomi, Remi Haozel in jong ana seitan, namelmateu namuda pen pau khu, ami khu hilouvin, asuboi a lhagao gilou khu hi namelmau. Lhagao gilou chu najo ngai, natao ngai e, ati hi. Hiche chu warfare prayer kiti hi. Peter Wagner in lekha sutna khu Rasmussen kiti holoi. China gam a Christianity ahung missionary ho che ti lai a chu ipi bol uvam tia ahile, warfare prayer anei uva, kho khat ache ding uva ahile, chulai a chu thilha ho ngen, atoto ho ngen ana hi jeh uva chu, thilha ho thaneina chu, akho lut masang uva, khut kituhto jiuva, missionary ho chu taokhom jiuva, athilha, agam a cheng thilha chu amin aholdoh uva, itong thinga te ham, tuia te ham kahepoi, ipi tabang natong hi ham ti hetdoh uva, amin aholdoh uva, amin apat uva, Jesu mina kanchom masat uva, chuteng le khosung lut uva, Pathen thu gasei uva ahile, achal tultul e ati chu. Na, si Rasmussen in a experience asutna hi chu. Chuchu 1200 AD lai China gam a missionary ho natohna. Hijeh a chu warfare prayer atiu chu. Tua hi Pathen in ibola vantil ho eisolpeh u ham? Lhagao gilou ho sat ding le suhchimit ding ahi na. Hijeh a hi, chulai itaokhom teng u jongle, itao dan ho jong hi ipi bol diu tam? Pathen, lhagao gilou ho akanchom a, lhagao gilou hon natoh theina lou dinga itao ding u chu. Hiche chu spiritual warfare kiti hi. Hiche muthim vaipo chunga thanei pen kavantil chu keiman kachate, nangho nam mite chunga kakoipeh tai. Ibola lunggim a lungling a ji nei u ham? Hiche hi December 4, 2023 a sei ahin. Tun vang a kichehsel tai. Na, tuchan a gal eisat peh uva, gal eituh tang peh uva jong chu Michael Vantil ahi, Pathen avel vel in asei tai. Tua isei hi 2023 lang thu ngen ahi bou ve. Ai vel sei u hi na, ajom to peh jing e. Tunin hichea um ahi, keima kahi bou ve, Pathen kamcheng ahi. Hiche khut jong hi keiman kakhut a kajah ding, keiman katoh jeng jong, kamin a dam ding ahiuve, katoh khah ho jong. Keiman kaumpi jing ding nahiu tauve, Pathen in ana sei e. Chuteng le, sopite ho, Pathen in atahsan lou ho ding thuphon khat jong ana nei kit e. November 24, 2023 chun, tun jong kathupeh ho, kakouna ho jalhanga, dema, thu a phonga, velha a panla jong na um uve. Keiman kahe. Tun jong ave jing uve. Tua kathusei jong ve jing um nalai ding ahi. Iti khat le Doctor Hegin in asei khel in hoilai tah khu kaman dem. Na, pon a pon tho diu second khat jong amansah lou diu chu. Na, Pathen jal in tuchan gei in eiman kha pouve, kathusei ho. Kakipalna jong kahe naipoi. Eitohna sunsun u chu, Doctor Hegin in thilha ho, koite lang, khengjang a ho, transfer abol in, tuitha langa koi tai, atiu e. Chikal val chu, sei ding ahet deh lou chu. Na, kei bol ahipoi, amona sei kasei son pa chu kei bol dan a sei u ahiuve. Ahinla approve chu hile kei doctor kahi jeh a accident hoiya kon hung kipo ham chu kahet chen jeh a kasei ahi na. Amona sei pau chu ken proof kamu chu. Trauma surgeon kahi jeh a accident jouse kei koma hung jeh a chu. Accident a athi amang kitong kha hoilanga tam am ipi lampi ham katia kahe, kasei ahin. Tumasang jong chun group khat a mi khat in eito din, "Doctor pu, thilha ho posting chu hoilai lai a um hitam?" ahin ti. Update ahin bol in nei thin in ken jong. Okay. Nakho min toh, namin toh, nakho min toh, nakoma highway min chu nei seipeh masa din chu phat le update kahin bol ding ahi kati te. Chuchu na thim tijat kei na vel sei tapoi na. Kei chun solpeh ding kati chu hin sei ahin le na, nomtah na hi ahile na. Chutabang chu hi bou ve na le. Ase lai lai hol di loi, ase se di loi tampi um u chu. Jongle Pathen jal in, Pathen in sei ding eipen kei vang. Kalung alhai sel e. Pathen jal in, tuni chan in, Pathen in hettheina eipeh pa hi. Lhangphong tah a seithei jing eikoi in Pathen jal ahi, avel in min kathangvah e. Tun jong ve jing u, ave jing uve, adem hon ave jing uve, keiman kahe, iti chan nalung u natahsan ding u ham, ngai uvin online a ve ho, ipi dem dem nahiu ham kahepoi. Na, ibola nalung natahsan jing u ham. Pathen in naseipeh uve, question nahin bol uve. Hiche vannoi chung thua hi, thunei pen keima na Pathen u kahi lou ham. Pathen eihung vilpa u, Israel te vilpa, Sinai mol a vilpan, GMFDI mun a hung tol, kumpa mama chu ahin, hiche pa mama pan chun question nadong uve. Ichan, nalung u natahsan ding u ham. Hiche vannoi chung thua hi thunei pen keima na Pathen u kahi lou ham. Hiam? Bible a kisun am kisun lou ham? Akisun e, mun tampi a kisun e. Psalm number 24, verse 1 a jong akisun e. Vannoi le sunga um jouse, kei a ahi e. Ati e, Pathen in na. Hiche Pathen chu ahi e, eiho Pathen. Chilai hung vilpa hiche chu ahi e. Nasam jong u bon, sansah thei lou, kansah thei lou. Ole kansah thei um tau chu na, tulai khantouna. Rong in uva. English o, asam bou se English toh kibang amai chu la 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 hilou ngen hiu chu na. Anung ngai ve le English o hi sa mai lang ve le vo, sei di um lou jeng e. Min sam vom dinga nal ta na sem uva na sansah sah nau le leng del ji ta chu la na, tulai nunga ho kasei na hi. Nasam jang u bon sansah thei lou, kansah thei lou, nasam jang chung uva jong thunei lou chun. Hiche kangailutna kouna hi ipi jeh a nadem u ham. Pathen laga question nabol uve, sopite ho. Hiche keima o ahin, keiman kakouna hi. Hiche kangailut jal a kakouna o hi, kangailut jal a kakouna ahin. Nachung uva manthahna le, kana ahung lhun teng le, chuni teng le, vangphatna ana kipel tante. Eiho ding ahipoi sopite ho. Eiho ding sese chu Pathen in vantil eikoi peh tauvin phatthei boh tauve, seidoh tauve na. eidem jing ho dinga kasei hi, ijo chun jong, hoi Pu Thanglal in ahin sei tan. Ingailut jeh uva, ina hil uva, ina donbut le, adihmo behseh phat le kikim jou louva, na kisei kha ji hin na. Eidem gunset mi um ahi e, hiche ho dinga hiche message ahi, na kingai diu ahi. Kei sei hilou ahi, kasimdoh tho ahi. Pathen pa nasei tabang banga kisundoh, kasimdoh ahi. Keiman, nakhut nakeng u, nalu, natibah pumpi uva keima tha kanei je. Kanop le kanatsah thei, kanop le kabaisah thei nahi tina ahi. Ichanpi a najam jou diu ham, hoiya nakisel sel jou diu ham sopite ho. Nadem dem ahile, nikhat niteng le, najam jou lou ding ahi. Mun sangpen najam jongleu chun, keima ka um e, future tense a sei ahi sopite ho. Najam nikho hung um ding ahi. Tuni khoa Pathen, Pathen dihtah. Van le leiset sempa, Israel te puidoh pa, eiho sempha dinga hung pa hi nadem jing ahile, nikhat niteng le najam ding, najam uva najam jou lou ding chu. Hiche aseina ahi. Mun sangpen najam jongleu chun keima ka um e. Mun noinung pen a jong keima ka um e. Psalm number 139. Na. Bible ngen ahi, Bible ngen ahi, sopite ho, thuchang kisimdoh ho hi. Tunia nalungtahna ho chu, nangho dia manthahna le suhgamna hijo ding ahi bouve, eiho vang ilungtah pouve, Pathen min ithangvah uve. Tuna, tuchan geiya alungtah a, angong koisah teitei ho kiseina ahi e. Nahinkhouva kipana nei theilou beh a phat in nahin phah khum masang uvin, kigel phaloi uvin. Hiche nikho jong chu keiman kakoi ding ahi, tampin hiche nikho alhung tai kahetai sopite ho. Amin in sei jongleng kasimdoh thei ding ahi. Kipana nei talou, masanga Pathen amanchah khat jong himai thei. Kipah thei talou, hinkho, very dry life nei tampi kamu tah chu. Mihem dry chu asei khelkhel ngailou chu, athusei, athusut, akampau a jong, amaiso nahet thei chu na, mi kipah theilou ho hi nale. Tampi sei ding um tai, aguilhung ahitai chi hi. Mabana jong khoh chet nalai ding. Tu hi, hichan a hi kikhel phat um nalai chu. Pathen eivilna um laisia hi kisempatna phat um hi chu. Jesu Christa leiya um laisia chu, gotna koiman chan lou chu. Adalhah lah nikho, judgment kipan hi chu mem. Chea chu hoilai lai chan lou vam, Spain a lhun u jongle, anti-Semitism, Jews mi ahi tile, noisena, bolsena chang u, Russia a lhai u jongle chutima. Germany a chu khoh cheh kit, Poland gam a jong. Nanghon nagel u le, Hitler bou in atha nahisah u chu. Joseph Stalin in jong tampi ana tha hi chu. Spain gam a jong tampi thi u chu Jews te chu. Agam agam a thi u hi bou chu mem. Koiman avet nom lou hi chu, gaosap chang hiu chu. Sopite ho, Pathen lunghanna chu. Eivilnau kichai phat teng lou kilang ding bou chu. GMFDI ten thu nasei uva le mi warning nape uve ti point. Kimahet a kimasei hi. Ihet phat le vaigei hi, vaigei ding ahi sopite ho. Pathen hi kichepna ding hipoi. Bible aum tai, Bible kisim ahi, thilsoh jouse hi Bible toh kijop mat e. Thuchang kimang ho jong Bible ngen ahi e. Alpha Omega jong Bible ahi e. Hiche pa mama chun eihung vil u ahi. Bible a kipam pai poi. Eiho dinga bulhitna chu Pathen eivilna pau chu ahi. Ahing jing ahi photchetna ahi. Nahinkhouva kipana nei theilou beh a naum phat, nahin phah khum masang uvin, kigel phaloi uvin. Hiche nikho jong chu keiman kakoi ding ahi, ajeh chu tu phat cha hi keiman ngailutna ka-oh a, ngailutna khanga kouna phat ahi e. Hiche ngailutna phat chu ahung kikhel teng le, nangho dingin imacha kot um taponte, eiho ding vang ahipoi, Pathen min in thangvah uve. Tuni nakisan ho vang hi mi hampha nahiuve, nang le kei hiuve mi hampha. Khut beng ute. Avel in asei e, akisan ho mi hampha nahiuve. Hiche leiset a bou kipah le lungmong a um ding nahipouve, kei vang kalung among sel e sopite ho, nalung among nam? Pathen in thil kidang abol ding katahsan e, kalung among e. Thilsoh jouse, melse tahtah soh ho jong, ajeh nei a soh in kagel e. Aphalam in thil kamu e. Sopite ho, deium lou tahtah ho jong, Pathen in geldohna ding a eilhunsah u ahi. Pathen tohgon anei ahi, ti katahsan e. Hiche leiset bou a kipah le lungmong a um ding nahipouvin, vanmun a jong hiche sanga seithei lou khop a, nagel u sanga lamdang joh a kipana le lungnopna nanei diu ahi. Dih tam? Hijeh a vantil gilou in ipi sei am? Nagel sang uva thupi jo ahi, nahon nahepouve, van anop ding dan, keihon kaheuve, kana tep khah sau ahi, ati chu, engseu chu mem. Hijeh a chu tuni kho a hiche lai Pathen vilna, reformation process kisemphatna dinga hung vil pau hi, aseise dinga mi atil loi, lungsukoi dinga hi, kisa le lou hiuve. Nangho nahilou piu chu, lhagao gilou in natom u hiuva chu. Na, Chulai a mi hinkho hijat kikhel a, kipana um hi Pathen a kon ahilou le, ipi napeh thei ham, vannoi napeh thei thil hilou chu mem. Hichu dem thei dinga na um a le mi vangse chungnung na hi kichehsel ahi, sopite ho. Hijeh a hi, keima nagam diu jong keiman kahe nai, Pathen in ahe e, igam diu jong ahe e. Keiman kapeh lou le hoilai a koi koma kona nachan deh diu ham? Question nge neidoh chu la Pathen in na. Gam jouse, vannoi leiset abona sempa na Pathen u keima kahi bouve, Pathen loupi hen. Hiche chu kachate ho nangho dinga kinepna ding aneo ve, tonsotna mang talou ding hinna loupi tah nachan diu chu nachan tei diu kati ahi, hiche chu kadeisah nahiuve ti. Leiset a kalval sanga vana dinga Pathen in eideisah uve. Hinla leiset vana dinga kakoipeh le leiset a ding chu aumsa ahi tin gel uvin eitiu ahi. Sopite ho, Pathen phatna hi sei teng le kisei chim poi. June 5, 2024 a sei chu, kipana le lungmonna le chamna tu bou hilouvin, atonsot gei in um jing hen lang, nangho a kipana hi amang theilou, koiman nalahpeh lou diuvin, hiche hi tuhden jing uvin, sopite ho, min ijat sei jongle, Pathen eivilna hi nahetchen ahile natuhden jing ngai ahi. Chulai a nahung tao jing lou ahile, kakom le Satan in a-engset jeh a chu, koiham khat hin mansa nahin chu thaset maithei hi chu. Kanu kasei banga chu, in muna jong akitao tao nai tia lungmong sel a na um a na, nakilhamon mon maithei hi chu. Chua nahung tao phat teng le, Pathen in thil kidang abol ding hi chu. Pathen seina ngai ding na. Hiche chu athupina ahi, hijeh chun lhanai poute sopite ho, ibol phauve, hatchungnung Pathen in vil uvin, chua itao hi ama thupeh iman hilou ahi e. Naman in thupeh ni in, vel khat bou hilou, vel sagi chu asuhlhing le adam jeng tai. Obedience. Na, seingaina bou Pathen in lungthim avet ahi bouve. Ibola Jericho chu Joshua thalkap thempa gal chu jan jou ta a, Rephidim phaijang a jong Amalekite chu ana jo ta chu la. Thalkap them ta chu, hichan gei hung lhung ta a. Thalkap lou beh a, asepai ho toh, thempu ho toh, Jericho khopi fortified city, sikhang lai a dinga chu, most developed and planned city kiti hi chu. Sikhang lai dinga Jericho hi um talou chu kisumit ta hi chu. Jerusalem phah masanga akom lai khat a um e tiu chu. Hiche chu ipi ti ham, mihem hina jo thei chi hilou chu. Ahivanga Joshua in Pathen thusei angaiyin, avel kol maimai ding, ni khat a khat vei vei. Ani sagi ni le khat vei toh vel a pengkul abol le chim ding ati le. Ajui jing chu na, obedience chu mem. Tuni a Pathen chilai itao jong hi obedience ahi. Chilai khel khel ati hi Jordan lui tabanga Pathen alhen doh ahi. Muntina jong tao thei, muntina jong kisil thei hina chu. Anin phabep khen ave ta. Ahivanga damtheng setna ding le, a power tah tah umna dinga chu mun lhen, alhen pa chu. Ijot ding le chun. Pathen thaneina chu feel kibol ding, kidampi ding ahi. Hijeh chu kaseiyin, kanu jong tuni hung tan kakipah e, sei angai e. Hung jom jom ding ahi, ti jong kahin phondoh ahi. Ahung lou ahipoi, masanga jong hung ji ahi nai. Tukah lah chu kitehset sah kha ahile ahipoi. Ken vang, niseh hi jong jong le, hapta khat a thum vei beh, ti chu homework kapeh ahi. Taopeh hitiu ve. Nachung uva nasamjang chao jong bang thah lou dingin, nachung uva kavantil hon ngahmun nasah peh tauve. June tarik 5, ningkum a sei hi. Ngahmun eisah peh uve, tuchan geiyin na, galmi hon ijat tactic bol jongle, ima lolhing poi, adih e, proof ahin jeh a chu. Tua kasei sei sei 2023 a sei chai ngin chu na. Tuchan geiya hi dih soh keiya, idin jou uva, ahivanga avat khat chu ipi ham tile, nam pumpi un ipom diu bou vat chu. Pathen in eingau hi chu mem. Hiche chu ibol thei phat u tengle sopite ho. Miracle sung ding ahi, anop adai soldoh diu hi bou chu. Eihon gal a ikisat uva, mi 1000 melma itha vang uva, Prime Minister pa hung a igel khoh diu hilou chu mem. Alungsunga na hin toh ding, atahsa hin tham kha phat tengle, imumo tomo a um phat tengle na, kisei da hen. Exodus sim uvin. Bol ding chu umsa ahi. Abol ding jong poisa ahi. Asang ding ho, eihon idem jing laiseuva chu, hiche chu chalha theilou hi bou ve sopite ho. Kanam mipite nagel diu ahi, hope dang aumpoi. Gel molmol uvin, nasehnau mangcha jongleu chun. Gal um tila pat a, thil kidang um sun. Ading jing, hat cheh cheh um sun chu, chilai mun a taona mun hi hi. Thil dang aumpoi. Thil khat isem uvin, thil thah thah ibol uvin, alhou khatcha aumpoi. Alhou pen chu hi sopite ho. KCLF ten jong, date 3 seh le taona man ding program nanei uvin. Kei jong kahung e. July 3 in khatvei bol uvin, August 3 in khatvei bol uvin, aban ibol jou talou piu chu la. Na, Pathen ajao lou le thei lou chu mem. Taokhom chu thilpha hi chu. Ahivanga alunglam ahilou ahile lhou lou chu mem. Tuni hi keiho hat vang hilou chu koima kikou thum lou pi chu la na. Nangho chama na ong u chu la na. Tu jingkah u Thanglal in koi koi nen kon vang khut tung vo. Na. Hichu hichu mem. Hichi nasan in ihet them lou va hile, agenthei ding ma hiu chu sopi teu. Panpi thei lou mihem hiu chu mem. Hatchungnung Pathen itiu va, hatchung, athu a isei u hi bou chu la. Hile hoi kilhem hiu chu la. Hingjing Pathen ijakai bol thei tiu va. Bible toh kitop boi hu chi thei ponte ti kit uva ahile mi jou hiu chu la em. Na. Gospel John, bung 21, chang anu khatna pen a chu ipi sei am. Angailut kihet pa, Gospel John in tin asun e. Ngailut John ahipoi, angailut kihet pa hi. Pakai Jesun leiset a aum sunga, anatoh jouse hi lekhabu a kisun ding hile, vannoiya lekha peh jousen dol dingin katahsan poi ati chu. Achuti ahile, Pathen vang ana sa e na. Tukum mong mong hi ijat vei Pathen in eihung vil tauvam, ahe he khut tung vo. Ani kho toh sei thei jong ma hile prize kape ding ahi. Pastor Thangneo nan try thei hi, special prize. January 30, February 21, April 9, June 4, June 27, five times. Iga gel a hile, ihet talou piu chu la. Nga vei hung jong chu ihet talou piu chu la. Ale chun, Moses toh chu, Pathen chu, Sinai mol a ijat vei kihou mong mong diham nageldoh uva. Khatvei bou hilou chu mem. Aboiseh le galhei hi chu mem. He returned to the Lord, ati chu. Kum tampi kivei hi chu, Israel chaten jong, Pathen vilna natoh gon amatdoh na ding uva chu, miracle jat jat abol uva, ol ol a hung kithing hung kithing uva, chai chai na in tahsan u hi bou chu. Phat lut, ahivanga tahsan vah uva hile vangpha u hi chu mem. Eihon vetton ding Bible imu chu la, Bible isim sim uva eiho a apply bol thei lou le ipi ham akanna kati chu. Thusim sei a isei sei diu ham. Pathen la kibangin, a formula kibangin kati chu May, June a kamu hita chu 2023 a kasei hita chu mem. Bible scholar hon hung jil uvin, hung ve uvin akidang e. Applied Bible ahi e. Old Testament chu thusim bou a isei u, asedoh ahi ti ti pau, eiho dinga practical mong mong ahi kati hi chu mem. Dih jing hi chu mem tuchan a hi. Eiho le isugenthei hi bou chu. Pathen koima igenthei diu aphal lou hi chu. Hiche het vah uva le dam diu ahi tuni phat vel a kasei. Sopite ho. Khatvei, eihon, tuni chan geiya Pathen phatna hi na, thum be ding jong kahe tapoi sopite ho. Gel mong mong le chun, tuchan idin jou jong hi na, imelmaten suhchimit dinga igot u chu mem. Asuhchimit thei mama u hi chu. Reverend Doctor khat in gal lai bul a pat in asei in, jan hi lang chan jong chun asei in. Tuchung gal hi eiho mona ahipoi. Meitei teni gam u dei jeh a gal um ahi bouve, gal eibol khum e ati nalai chu mem. Diagnosis chu dihlou pi chu mem. Hiche gal hi kono hi chu mem. Igam eidei jeh uva eibol u hile, igam u adei jeh jeh a chan diu hi bou chu. Alah jouna diu tha ijakai anei hi chu mem. Ready hi chu, kum li kum nga planning abol uva. Eiho kiging lou, thal minute nga ikah u le chang kichai ta chu la. Hiche chu iti tuchan idin jou u. Gam dei jeh hile adei nalai lai u kilah gam diu ta chu mem. Hiche kalval a aumsah Pathen in, keiman kaumsah ahi bouve, kangailut kono ahi ti chu ibola ihetthem lou ham tuchan a. Natna chu, anatna chu imat toh lou a le iti jen diu ham. Houhil houlamkai hon. Natna hi, hiche hi gal hi ipi ham, Pathen kono hi, ipi hi hetchen thei lou va le, iti maban ikal ison diu, pan ilah diu ham. Pathen hung vil pau hi, kum ni, kum thum lhing ding ta, Pathen hi iti ngam lou va hile, iti machal diu ham sopite ho. Tua kasei jouse chu Satan sei thei hi ham ahipoi. Hi mong mong lou hi. Sopite ho, thum be ding nei tapouve. Tuni chan geiya Pathen in eipuihoi maimai jong athupi e. Pathen henga kipa thu seina chomcha inei diu ahi tuin. Ibon uvin ima sei pou te minute 5 bou. Pakai, tuni chan geiya ka Pathen u neihung vil uva, neidinpiu kakipah uve. Na, ilunggil a kon sei ute sopite ho. Dingsoh kei utin, ikamchang in Pathen vahchoi hitiu ve. Pathen a kipa thu sei te, bon uvin, kakipah e, sei ding tampi aumpoi, Pakai kakipah uve, nachunga kakipah mong mong uve ti sei ute. Pakai, kakipah uve, kakipah uve. Pakai. Pakai, kakipah uve. Pakai, kachunga naphatna ho kasei seng pouvin, kasei chim thei pouve, Pakai. Kasei chan un kathao anom cheh cheh jenge, Hepa, nang Pathen, ka Pathen u nahi jal in, kakipah thu kahin sei uve. Kitah jing Pathen, athutep thon ngailou Pathen kanei uve. Tuni chan kahin jou, kadin jou Pathen, ijakai nang jal ahi. Melmaten suhchimit dinga eigon u eisuhchimit jou pouve, nang jal ahi, kakipah uve Pakai. Ichan a eipui pau ka Pathen in, maban kakhankho diu, nangman, keiman kahe nai nati. Katahsan uve, katahsan nau kahin phongdoh kit uve Pakai. Kahin tahsan bebe ding nahi. Kakipah uve, kakipah nau neisanpeh jal uva. Kipa thusei in, Jesu nahenga kahin lhan uve. Amen. Amen. Tou tele. Kangah ding tam? Sot val tam? Phatsah ding tam? Hinge, chuchu Pathen in Lhagao Thuphon revisit ibol nau Pathen phatna isei u hintin. Thu chom neo khat, thu dang dang sei tiuvin. Medical langa jong neo khat ga kihil u tiuve. Kadamlou ho nabol jing u, adihlou khat chu. Tumasang jong phabep kasei tan, BP neh ding doctor in tile neh teitei ding ahi. Stroke ahi phat tengle upai um talou ahi. Thijung akhao jeh a BP lou neh ding, diabetes jong. Ivei ahile suhdam thei hilou, suhmang thei hilou. Blood sugar jong 200 aval ahile, aval sese chu itahsa dinga poison, imit, ikal a dinga poison ahi. Hijeh a chu, damdoi neh hi, BP lou le, diabetes lou naneh phat ule, damdoi neh a naneh ule nachimchah diu ahi, bu neh a naneh diu ahi kati ji ahi kadamlou koma. Hoiham tuni bu kaneh in, jingkah chun kaneh nom tai hi, kachimchah e ti um uvam? Itahsa na poimo jeh a kineh hi, ilunggel ahi bouve. BP lou le, thyroid hihen lang, diabetes lou neh phat le, bu neh a ineh diu ahi, malcha meh neh a ineh diu ahi, chutile ichim lou diu ahi. Ineh khel tengle, stroke kilhung jin na. Kadamlou lah lah jen hah penpen, stroke kibai long long a hung ho khu aseina ji umlou ahi. Ajen ji umlou ahi, vet hah jong kasah ji ahi. Jongle kikhel ahitai. Chuchu khat. Ani na in tunin dang khat kasei nom in, gilpi lou kiti hi ihekhel jiuvin eihon, sunghat lou itiuvin adih poi. Sunghatna lou kiti hi iseikhel u ahi. Pantop iti ho loi, omeprazole iti ho ho na. Sunghatna lou kiti hi damdoi umlou ahi. Sunghatna lou a, sunghatna dinga phapen chu ana phat chacha neh ding, a-ui athang neh lou ding, khatvei neh a tam neh lou ding, gilkel a sot umlou ding. Na, jan tou sot lou ding. Ti ho hi sunghatna dinga pha ahin. Sunghatna ding lou umlou ahi. Hijeh chun eihon Pantop hi, BP ne ngap lou hon jong Pantop khu kum lhung lhung in ine jou uve. Eiho gel dan a khu, sunghatna lou a igel u chu. Chi khu ine le sunghat ding, inop nop kine thei ding ahilou ahi. Pantop ho khu ipi ham tile, keihon proton pump inhibitor kati uvin, itahsa hi oi sunga hi acid um hi chu, gastric acid kiti hi chu na. Gastric acid khun ipi abol ham tile, ithil neh khu acid khun ahon min a digest abol a suhpen a, tahsa dinga vitamin apoimo mo ho loi chu thijung a sotlut chu. Rice mill tabang hi chu. China dinga chu acid poimo hi chu. Eihon Pantop ineh phat tengle, acid khu asat jeh a khu, acid khu ikhut a iboh jongle ivun koh thei chu na. Chutabang a khu isunga aum ding kalval a tamval phat tengle chun, isung khu gilpi a lining mucosa kiti ve ta. A lining khu burn up, ahin halset jeh a, keh jeh a, chuchu eihon gastritis ti loi, ulcer iti ji pa khu. Ulcer iti le keh tina hi chu. Apat na. Chu hung hi ji ta chu. Hichu apat damna dinga hi hapta thum a pat lha ni kikah lut ji chu. Hijeh chu acid pa khu suhlhomna dinga Pantop ho loi omeprazole, azol zol zol jao ho khu omeprazole, rabeprazole na, pantoprazole. Azol jao zol sese khu na. Eihon sunghatna lou iti u hi chu. Ngailut jon iti tabang banga iseikhel jeh uva iboi u hi chu. Na. Sunghatna lou hilou in, sungna damdoi jo hi chu. Akalval a neh lou ding. Acid alhom, acid igilpi a kisem ding khu, hiche lou ineh ahile, kitang hi chu. Akitan kah a khu, apat pa chu hung dam ding. Hapta thum a pat, hapta ni, kum lha ni kikah. Chi kalval chu mo neh neh lou ding chu. Acid chu pura block ahi phat tengle, phailei a, tui lam jong khu phat a block a, noi langin tui hi, hapta khat, hapta ni tui ache lou ahile, kang ding pohkeh ding chu na. Hiche banga chu na gilpi chu go ding, phalou ding, khonung tengle, hichea kona chu gilpi natna jat chom chom hung soh ding, cancer chan gei asoh thei hi chu. I ha neh val a jong le kal jong asuh nat. Ajeh kihelou a kalmo natna ho hi gilpi lou ha neh chan jong hithei hi. Hijeh chu gilpi lou iti ahile apha ham ham gilpi damdoi ahin, sung hatna lou ahipoi. Pharmacy ho in kum hung in nei nan pipi jiuva, na neh neh u jing uva dependent na neh lou phat phat le na sung na lei lei ji ta chu. Ti chu ibol khel u na, gilpi lou kiti hi sung hatna lou ahipon, sung nat damdoi ahi ti na heuvin lang. Na neh jom u jongle, lhani kalval a sao na neh lou diu. Na kiven ding u, neh tuitui na neh ding u, ahung nat kit ahile course khat, hapta thum a pat, lhani doctor sei dungjui na neh ding. Na, sung hatna ding a neh ding ahipoi, na sung asuhset ding ahi. Ti joh ahi, cancer jong a cause na alhut thei e. Chuchu khat ahi, ana kimelchih uvo. Pantop ne ne, tulai tah tu jingkah Pantop kahin ne titi sen khun dom divo kahin vete. Vetang, mi jat hiu vang pa. 50 lhin di sa doi kisim le na. Nangho loi chun sung hatna dinga, nan kineo jong hi maithei. Na, kum lhung kei kei a hin ne jong nom maithei ve, chuchu na bol ta hiu vo. Ka advice na hiu ve na. Jan hi khatvei ni chun, thil khat bol ngailou khat kabol in, chuchu ipi ham tile, traffic police ho toh kakihouvin. Police station maiya, traffic heavy na mun laitah khun. Tuibong langa kona New Bazar lang jon, gari neo ho khu kasim uvin. Pung 1 le minute 50 pat pung 2 le minute 35 sung kasim uve. Chuchu minute ijat ham, 45 minutes. 45 minutes a chu gari neo tol khu na, mi 500 lhing chu. Line khat a chi momo. I hausat tho chu na. Gari neo khat khu lakh 1 lhing didi man hia 500 chu toh nailou chu na. Lakh 1 val chu me matha ho khu na. Mai mai hilou, sum hoi a kilah lah hon jong kahet lou hi na. Gari dim jing. Ahivanga chu. Khu jaja man gari tol vang va khu. Mi 500 lah a chu helmet kikhuh chu mi 33 bou. Ivaichat kidan u chu na. Helmet jong kichoh jou kit lou chu na. Na. Jia hi surgeon kahi jeh chun gari in alu tah kha helmet bu lou jia alhoh kalo phasah aphi um ta chu. Chu kalval a gari na tah vanga helmet kibu jeh a na, ba jing in atah jongle, speed a lhai a le helmet in a save thei nalai chu me. Pen lou hi chu, totna hilou hi chu. Na lugu toh helmet kong kito to ahile mo pen lou hi chu. Na. Hiche hi police hon jong asei in, mai in jong asam uvin, news a jong akilhai in, na. Simang lou lou chu 100 khat fine dingin jong gotna i kibol uve. Tampi jong i fine tauvin, WhatsApp dunga chun, chilai mun khun traffic police hon helmet a check uve, chilang khun chi hiu vo, aning lang hung uvin. Selmat langa hin vel uvo, traffic police mai chu. I lhai khu the thu jiu ve na le. Bol thei teni kisau in, tuni mun nia, helmet a check u, kei mat kha lou hi. Na, abol them pen ho. Na. Chi hi ei phatna dinga thu kisei hi chu la na le. Di am? Mi kihil ngai ham, dan ngai ham? Lakh 1 man, 20,000, 30,000 man na chu ahile, 500, 600 man chu ibola na chu lou ham? Ipi jeh ham? Sei vo ipi jeh ham? Sei ngai lou jeh hi chu na. Lou chal jeh hi chu adang la. Lou chal jeh, sei ngal lou jeh, phat lou jeh, mitmo jeh, ngol jeh. Apha mo mo um hi. Na, i phatna ding jong eihon i kibol thei lou chu ipi mihem hi ham? Separate administration chu hoilanga hung, ready made a hung ding ham? Na, Singapore a khu, gari ho khu, ahoi lou chi lhai lou, ahivang gari lhai mong mong khu, speed a 40 kilometers val a gari lhai lou chu, ol ol a lhai. Dan a kisem u chu. Chuteng le, horn kiti mong mong kimeh ging lou hi chu. Na, India khopi a ichi le, Mumbai jong khu pen, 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 pen ati jeng na. Guwahati jong chu pa, i koma to jong kihou le, kija ji lou hi chu, India to kikhen na chu. Singapore a chu horn kimeh lou chu. Na, ni thum ka vale vang va chu ka driver pan horn meh kha lou chu. Discipline. Min thilpha kiham bol dan pa chu. Khaini mom ti um lou, chewing gum jong kimom lou. Chewing gum i mom ahile, ipi ham ti le, chewing gum khu mon thei lou hi chu. Singapore a khu chewing gum kimom phal lou chu. Kipai lha ji a plastic a ho neo cha khu. Huina sem le le nen hi chu. A gum net dia phal lou. Chewing gum jong mom lou jeng, a lhai lou jeng. Khaini mom mom ahile, khaini koktha to kimat tha ahile, 50,000 fine. Singapore dollar 1000. Na. Eiho helmet chu kiman vang la chu na, 100 khat chu na. 1000 khat bei ki fine le pha di hia. Na, mihon khangtou inge. Mi pha nge tia ile mi kihambol chu. Sei sei ngai lou hi chu men. Eihon i phatna di jong i kilah thei lou chu la. Mi 100 lah a gup bouseh in traffic rule i follow chu. 33 chu 6.6% hi bou chu 500 lah a. Ipi mihem ihiu ham, kigel tau. Na. Hiche pi chun mi phat nom nom na i sei uva, mi sei khel lai lai, i hol i hol nalai u hi chu men. Hiche group khat a ka post ahile, lunggel thei cheh group khat ka nei uvin, keiho insunga jong. Chulai chun. Hiche chungchang ka post ahile, hiche lai Beijing theologian lekha them tah khat ka nei uvin. Aman tua hi doctorate degree bol ding atup nalai in kati jat ten hung doctorate le houbung khat hung len tha di kamu kei. Dem thei chana dem jeng aphalou lai lai ho jeng ahin. Chulai a, hiche thu hi ka post ahile ipi sei ham tia ahile. Ibola mi ho na ngoh u ham. DT ho i ngoh diu ahi. Traffic department ho loi in license atol thei lou ho apeh jeh u le. Chapang cha cha jong kum lhing lou jong license apeh uvin, license bol man jong sum 200 lut jong 2000, 3000 lang alah jeh u ahi, anti chu. Mipi ho mo hipoi anti kit ta chu. Ijeh a na, Reverend Doctor khat sei toh kibang ta chu na. Hiche gal hi eiho mo hipoi, Meitei hon i gam i dei jeh u ahi, tia hi, angoh khel, diagnosis bol khel ta chu. Chua chu kasei chu. Hitia hi, Pathen thu hil uva, sermon i kibol bolna lam uva, i boi gam u hitai, sopite ho. Na hi chet chet chu i sei ngam tapouvin, ngoh di hol hol uvin, i mat toh lou uva ahile. Helmet um chu DTO in sei hih jongle i kiphu diu chu mem. I phatna di hi chu mem. Na, khaini mom jong chu, ahitah a chu, lhangphong a i sei diu, houbung jousen, khaini hi poison ahi, poison chu ahile i kithat ahi, suicide ahi, suicide hile, vangam i kai diu nam questionable ahi. Vantil gilou ho kidong le, asei chen diu chu amaho vangam a kon a hung kum hi ana. Vangam a kache a khaini mom ho, vangam a kai ham kai lou ham kiti chu en kihe thei lou chu. Vantil gilou hung kit phat le kadoh de, kadoh hai khat. Kakisih kei bou ve. Na, then ngai chu i tahsa u hi Pathen in kachenna in ahi ti chu. Koi hile hiche suse chu kasuhmang ding ahi ti chu athuchang chu na. Hiche chu mun nia sei ahi, First Corinth bung 3 chang 16, 17 a sei in, First Corinth bung 6 chang 19, 20 a jong sei chu. Thu kibang chu. Na tahsa u hi kachenna in ahin, koi hile hiche sumang chu kasuhmang ding ahi ti chu. Hiche a i veisat uva i dam thei lou piu hi la, i haosat thei lou chu mem. I genthei u chu mem, suhmang kiti chu, huina mut mang hilou pi chu. Quality of life um lou ding, kipah thei lou ding, lungtheng thei lou ding, asese ngen kigel gel jeng ding. Na, mi seiset di bou kigel gel di chu mem, hiche chu, khaini nei suh ngol u chu, nicotine. Hichu jong sei uvin kati chu, khatpa koma chu na. Ale, kasei in, tumasanga, chulai a khatvei jong chun kasei chen tan, mixed martial arts, boxing a kikhen te, stadium a i vet ho loi chu. Vel ni bou, phalna kipe a kinau chu. Thilha haosa te, territorial spirit, gampo te, veng khat le veng khat kinau chu. Na i masang uva. Kasei tan, mikang hon, so a vul, mivom te chunga thaneina vetsah tabang hon, thilha te chunga thaneina i vetsah uva. Akina teni chu kisukha lou, asamjang khat jong pul lou hi chu mem. Gim lou, anu pan jong avet u chu mem. Hichu aseiset teitei a hichepa hin. Ipi jeh a, chulai tah chu naseiset a, jong chu kasei chen tan te, sei them them jong chun Bible lou kitoh lou le. Kapom thei poi ati chu. Hiche masa chu ipi kasei ham kati ahile. Ale, thil hijat, thil kidang khu ja um ta, Jesu mina mi khu ja kisudam ta a, i voi khatvei cha jong pachatna thu nasei kha lou a. Hiche kum hijat nunga vel ni bouseh um, thil kidang tah um hi. Seiset thei chan a naseiset ham ti question kadoh chu. Hiche chu ipi mihem nahi, naphotchen e. Chulai a thil lhung jouse hi khatvei cha napahcha kha poi kati chu. Taona kinei jong. Ama chu theologian hi chu. Lekha them chu English jong them hi chu. Tua chu ipi ham. Aman ipi asei ham adan a chu. Ajeh chu Bible toh kitoh lou jeh a kapachat lou e ati chu. Hijeh chun ken kasei in. Ati ahile, chuchu nasei ahile, kei nei challenge ahipoi. Chulai muna tou pastor ho, theologian ho, reverend doctor ho, hiche lai muna hunga, hung kholchen a hung phochen ho, challenge nabol ahi, number one. Number two, Jesu Christa min thaneina kimangcha, thil ho chunga thaneina kivetsah, kisudam a mi kihuhhing ho khu. challenge nabol hi. Number 3, Chinkholam kitinu hi, ken vang mihem hinan kapachat nompon, athusim study kabolin, Kolgam a natoh ho jong study kabolin, asuhdam ho, pastor ho jong hung hi, Hindu a kona, Sadhu a kona, pastor hung kisoh ho loi jong phone in kakihoupi in. Anatoh ho jouse kalval a Pathen kouva chiva hi, mi nungpha jep lou ho aboipi ho jouse jong khu, imalou nasoh e, challenge nabol ahi. Chulai Bible toh kitoh poi nati ahile. Na. Chukit tengle, chulai muna, phung le chang, houbung denomination khenna umlouva, pao chom chom khenna umlouva, mi hi jaja, niseh a, ni 670 val taokhom ho jong khu mohseh a nakoi a. Chuho jouse khu Bible toh kitoh poi nati ahile, Satan hou a nagel da ahin. Chuchun nasei chu nahet lou khat aumin, chang adang dang jong. Chuchun nasei chu nang hi mei-am toh kichem nahi e, nachih thei ding ahi. Kasei hi na upan kasei nakihet them ding ahi. Ajeh chu, hiche ho jouse hi Pathen a kon ahin, Bible a kitoh poi nati ahile, pastor jong na challenge, mi jouse jong na challenge gam ahin. Engset chuma nabol ahin. Kataona hi hile, Saul kitipa jong chu Pathen in Damascus khopi a Paul a ahil ahin. Chubouseh chu navangphat ahile Pathen chu nahin peh ding chu kahin taona ahi e kati. Ajeh chu ama jong Bible huh le Pathen thu natong tah a kigel a thusei ahin. Saul kitipa jong chu chuti ma ahi e na. Pathen angailut jeh a chu ahin thamkhah nikho a chu Paul hung kiti a, amit hung cho a, chua kona chu Pathen chihna ahin peh a, Pathen a dinga thingam a hung pang kit ta chu. Hiche ding chu kasopipa dinga kataopi. Hiche tobanga tuni khoa hiche lai mun dem a Bible toh kitoh poi nati uva ahile, cancer chu chu ding ahi. Tumasang jong mi khat koma kasei tan, Bible chang gup ahin thot in. Bible toh kitoh poi natin lai sese chu hin thot in katin. Nikhat alut in, nikhat jong koi koi in kidoh ham chang gup ahin thot in. Chang gup jouse chu chiva toh akimatna umlou ngen ahi. Amun a hung lou jeh a hethem lou va dem u chu. Hijeh chun, sopite ho, koi tobang, Bible toh kitoh poi nati a jongle tua point themkhat kasei ho chu nageldoh uvin. Adih chet chet sei taute, apha pha dem poute, upai dang neilou hi. Hijeh chun, sopite ho, tuni khoin, isei dinga thil thupi poimo ho, lhacha hon jong isei vai geldoh diuva poimo, tijat um tah khat. Hahsa isei phat lai tah u khat jong um kit ahi. Hichu jong boipi ute. Chulai mun a tao le, GMFDI idem dem lai seuva, itoh diu tampi hi kihaimil kha jiu hi. Khatna chu ipi ham. Tulai tah iboipiu, iboinau, alen aneo in ithamu smartphone hi chu sopite ho. Avel vel a kasei hi. Study bol ute, iti handle diu ham. Ichate inaoteu, chapang chacha, naodonna ni manggam tauve, alhoh bou khang lou ding ahi. Amin u hat lou ding ahi. Satan in amanchah hi smartphone hi, iti handle ibol diu ham, kihil ute kati hi. Bible scholar hon jong sim uvin, hiche Satan in amanchah hi, kei sei ahipoi. Seilou a jong het jeng thei hi, Beelzebub in jong kamanchah chu chu hi ati ahi bouve, chulai mun a hung sei u. Digital heroin kiti, hon khamna thei tiu va ahile, ju toh heroin bou igel u chu. Khaini jong khamna thei. Hiche hi, tu khang a hi digital heroin kiti ta chu addict thei chu phone hi. Phone a ichateu ivetsah uva mit pom len longa kongna nungna kei koma nahin pui jiu chu. Nanghon navet lou jiu chu. Nachateu jep angai le jep tang u. Hil ute. Achuti lou ahile, kei cha pha jongle nangho cha pha lou le society u nom deh lou ding ahi. Isem khom diu ahi. Hichu sei hitiu ve, sopite ho. Apha pha chu sei se pou hite. Chulai mun hi Pathen a kona vilna mong mong hi, mi ijat hung hi. Nampi ni dampiu hi, kaphondoh hi. Pathen kamcheng hi. Pathen lunglhaina hi. Nangho jong hung uvin. Taokhom ute. Upai dang umlou hi, chu ibol thei nikho phat teng ule. Anop ada cham louva Pathen in thunei ho ahin manchah ding ahi, eiho a dinga. Aseisa hi sopite ho, eiho khut a um e. Sopite ho, lainat a um in. July 4, tuni June ijat ham, July 7, 6, nikhat masang chun. July 4 a jong chun, KCLF ho natohgonna noiyin, M Songgel a, taokhomna um e, ho lamkai ho, dih am, chelha am. Chelha chu na. Hinge, ho lamkai hon jong itao uve. Program anei uve. Program min list ken kakikoi e. Kavet ahile, kahetsa tampi aumin. Hiche va jao ho jouse jong chu, May 12, 2023 a Churachandpur Christian Goodwill Council kiti ho lamkai noiya, ho lamkai jouse, amaho kiloikhomna hi Executive Secretary ho jaosoh kei u chu scholar ho. Mi 60 val masanga Pathen in thu gasei in tia kanop kadai sola kagasei hi. Pathen in hung vil tauve chilai a. Akidang e. Neihung photchet peh uvin. Hiche hi Pathen in gal eisat peh ding uvin ahung tai. Pathen a kona hilou ken vang ahi tin kamu e, neihung photchet peh un tia kagatao chu minute 15 thung kasei hi. Chilai a jao ho, amin a jong chu tampi kamu e. Hiche hin geldoh sai. Lhanga masang chun, chilai muna RPC a Executive Secretary Rose Infimate, Reverend Rose Infimate chun, lhanga masang chun program khat a kakisutol lhon in, thudang asei poi. Eihin jon in chibai boh in, Doctor Hegin. May 12 ni 2023 a nahung sei a chu, Pathen in nadinpi kahet ahi, Pathen in neiseisah ahi ti so. Thudang asei lou chu, ana melchih kei hi chu mem. Pathen in eipao tho ho lah a, ihung vil u hi. Achalmona nasatah a ana um jo dan khat a um jo hi chu. Na, ahethem di ho, adou a ipan phat uva, ipao dang ho chang jou lou chu mem. Ho lamkai kona ipeh son diu hi a, ikou diu hin tin. Fencing ikikoi phat uva hi, eiho dinga, bangphu kibang ahi. Ahivang tu lang lang in jong English edition eithum tauve hijongle. Pathen in, kei a kona bol in ti, hetsahna eipeh phat phat le kabol ding ready sa um e, eipe nai poi. Aphat in pe. Kimo chacha hi poi Pathen in. Pressure eipeh chu kihe he, Pathen ho kija thei he sopite ho. Kimimo jongle. Hijeh chun, tuni kho in, June 4 in taona imang uve, question kadoh nom e sopite ho tuni kho in. Houbung lamkai ho. Ijoh a kasei kamin phah kanaopa un chu lunghang in tuna sei phat tengle houbung lamkai ho namin phah phat nei dem dem jeng uve. Ati na tho lel kei jin ahi. Tulai hi tua phat phat a na sei phat ahipoi. Ahi hina banga sei ding ahi. Pathen amaho kou hi Israel ho jong, ijon kasei tan, Israel lamkai jouse akou khom e. Ahung khom uve ati chu. Hung khom soh kei u chu. Bible in akisun e, Moses le Aaron in Pathen ahung vilna thu aseipeh na ding uvin akou le alamkai jouse hung khom uve. Agel khom uve, angai khom uvin. Pathen a kon hi ahetchen phat un abohkhup in. Pathen henga surrender akibol uve. Eiho iki surrender nailou chu mem sopite ho. Na kikou soh kei u hi chu, formula kibang hi kati kamo sei hilou hi. Pathen chihna neocha khat eipeh hi amanchah hi chu mem. Thil hetkhen theina eipeh e. Tuni kho hi kouna nahsah lou chu, hou lamkai lubuh ho hiu chu mem. Hijeh a chu kamin phah phah nahiu ve. Inam sung uva kaja pen u le, nathusei u kangai pen u chu hou lamkai ho nahiu ve. Houin sao te natiu ven, keiho nikho tha kilo thu neh thu ho nasan jong. Houin sahna ding nasei jajau kape tei uvin. Nikho tha lou kaneh sit chang u. Tuni kasum mu ding u jong kon thei louvin, houin sahnan kapang kit un sum jong katoh uve. Nasei u kangai u chu mem. Tuni kho hi, da um tah khat, kasei nom khat um kit e, kasei kha lou hi. May 12 ni 2023 a jong kasei e, phai sunga i houin jouse u eikachai tauve. Eisuhsetpi tauve. Tun Pathen in hung vil tauve, hiche nahsah mo uva ahile, tua i kikhopna maimai jong khu ding lou ding ahi kana ti hi. Hijeh chun Pathen apan lou ahile upai neilou hi, hijeh chun Pathen o hi, hung ngailha uvin, hiche dinga Pathen in akou a eisol ahi kati chu. Sopite ho, ipi lung nagel u ham, hou lamkai ho, ipi dinga kei chun kasei lou ding ham. Kanop jeh a kasei lou, kamuda man hilou, nam kangailut jeh a kasei hi. Mipi ho nasei ngam lou chu nahin ja behseh u hi. Asei ngam dinga Pathen in eikoi hi. Kasei lou ahile koi nasei ding ham. I houin 350 val kihal lha ta a, pastor ho a kona protest khatcha umlou hi, kavet lhih kei umlou hi. Sopite ho, hiche gal hi, gamdei jeh a bou hi nati jeh uva, imaichal lhou diu lou hi chu mem. Pathen kouna ho iti ahile, pastor ho nakap masat ding u, natao masat diu Pathen in vil ding. Nampi jouse tap ding, kap dinga neitil ding u. Nineveh khopi banga neipuihoi diu. Number one. Houin huja kihal chai ta a, ipi atile, pastor ho nademna a, rally nache uva kiphinna khatcha kamu lou ham kalungdong ahi. Delhi mun chan geiya jong kiphin uva pha hi. Hijeh a kasei hi, hiche gal hi multifaceted, multidimensional Multifactorial kati hi. Hou gal jong ahi, religious war jong ahi e, ethnic conflict jong ahi e. Thil tampi hi, hiche hetchen lou jeh uva icha lo thei lou hi. Hijeh a hi, houin hijeh a kihal lha ta jong, government koma idin ngam lou uva ahile vang chu, ibol diu ibol lou khat, point khat hi kit pai hi. Risk ila ngam pouve, ichan ngam pouve. Tunia hichea kahung din hi, risk tampi kalah kadin hi chu. Kathusei ho jouse jong, koiman ivet nom talou chu. Ka in jenga jong noma kakichol talou chu. Nop lou hi chu sopite ho. Ahivanga sei ngai hi chu mem. Akhoh jongle ka service kachan ding dinmun a um hi chu mem. Hihen kanampin damna nei hen kati hi. Sopite ho. Tuni kho in genthei ta diu te, chan ta diu te, iche ru ot ta diu hite. Pathen in gam tum nei phat teng le, pastor ho jong chu na hausat diu hi chu mem. Naga pastor ho khun, Bolero khat khat toh, quarter hoi tah tah chen khu nangho a di hi chu mem. Tuni hoi bol a neh le chah na mu ham ham uva hitia chu aphai dan dan a imu ham. Ahipoi. Pathen houte hiti lou diu hi. Hausa le dudu de kati poi. Hiti lou lou a genthei di vang hilou hi. Ihou dan u le icha lou dan u dihlou um hinte. Kisemphat angai e. Semphat ngai hiuve. Eiho le eiho kisempha thei pouve. Pathen in hung uvin, chulai hung taokhom uvin. Nasempha uvinge. Kingailutna lhagao napeh uvinge. Kanga hung kitulut uvin. Nagal u ken kasat peh nai. Ati chu la. Sopite ho, i neglect sot behseh tauve. Pathen henga kitulut loi loi te kati hi. Sopite ho, amit a kip jong, ikigel u ngai e. Lamkai kiti jong mo dem dem poute, WhatsApp a inop nop isei uve, lamkai kiti anom poi, sei ngai lou mite, helmet kikhuh lou te lamkai ding chu, aha dan dan chu. Curse ahi bouve. Lamkai ho, thusei ngai uvin, a in a gakihoupi uvin, asum le pai kipohdoh uva lhei le leu hi. Lamkai jouse sum du ahipoi. Taopeh ute, lamkai dinga ijat vei nataopeh am, ijat vei nadem am, calculate bol in, nataopeh kha lou lai mai thei chu tampi hon. Alhahsam nau naboi u, adih poi, sopite ho. Kisempha u hitiuve. Pathen in eisemphat nom uve. Ka lamkai teu jong nahet diu ahi, tuni kho in kasei. Lungneo hih uvin, kahin taopeh jing uve, chulai mun a jong. Nangho jong Pathen lona kikhut jop nau, kisuhchen uvin. Pathen toh go nanei e. Moses le Aaron in imacha anei lhon poi, hijongle atenggol Pathen thahatna pe, hansanna pe, Pathen adinpi anei ahi. Pathen toh go nahetchen jeh uvin, Pharaoh, anop nop phat a mi that thei jeng pa, dan le mol umlou va thu thei, thutan jeng thei pa jong akitopi ngam uve. Pathen vilna, Pathen eikithopi nau, eidinpi nau hi kichehsel hitalou ham, tuchan a hi. Ken jong ijat vei kasei hitam, seisei ngai ahitam. Hiche lekhabu jong kisun dimset jeng e. Hiche hetthem uva ahile, ihansan diu ahi. Masangin, Meitei ten, einoise uvin. Einoise pumpum uvin ichengkhom hamham uvin ahahsa e. Tua vang, noise keu hitalou a, eivetda jong, eivetda u hitai. Chengkhom thei mong mong hitapouve. Option hilou ahi. Option hilou ahi. Keiho kanom tapouve. Koiham Meitei ho toh chengkhom nom nakhut in tung uvo khatvei. Achengkhom nom talou sese nakhut hin dom uvo. Na, Pathen in amu e, ahe e, lungthim u ahe e. Future um talou ahi. Hijeh chun Pathen in eipuidoh e. Eipui lhung diu ahi. Proof tampi eipe tauve, thum bebe ngai tapoi. Tahsan di bou apoimo e, tahsan vanga na katoh ahi ti. Eiho tahsan ho jal a Pathen in gal atuh tang ahi e. Inam pumpi uva, ihin tahsan teng ule, aloupina dinga, melmate ahin tham ding ahi. Melmate a imut kah uva jong achai ding ahi bouve. Linga ho, linga ho chai ding ahi bouve. Sopite ho, Pathen in ijakai bol thei, tahsan ute. Tuni kho in, sopite ho, ken vang, future kamu lou hi, Meitei te toh chengkhom talou ding. Chengkhom kit ding future um poi, kanom poi. Kei tabang anom lou, noplou vetsahna le, bol thei jouse bol dinga kitem pasal hangsan kapung cheh cheh uve. 100 kalhing go tauve. Pathen loupi hen. Mordecai kakiti uve. Kei jong kasam hichan a patai, kaning kihel e. Ka imutna jong eisut jin kakhah lou ji hi. Kabol khah lou thil kabol ahi, kabol ding ahi. Kami kasa, katu kacha khang a dinga tuni khoa kabol thei chan kabol louva, kadin ngam lou ahile, kahin dom lou ding ahi. Pathen in hitabanga eivil a, thil kidang eibol peh tauva, hichan a eipulgai tauva, katahsan jou lou ahile, mihem kahin alhing lou ding ahi. Kasam kahoisao e, tampi nei hoisao piu pe. Tampi akibe jing e, koi tabang. Hiche lunggel conviction neiya, kabol thei chan kabol ding ahi, ti um uva ahile, number khat ni kahin seidah ding ahi. Chuna contact thei u ahi, nei join thei u ahi. Gal bol ding akiti poi. Ka serious uve. Meitei te toh chengkhom kanom tapouve. Pathen eivilna katahsan uve. Pathen thil kidang abol ding kangah uve. Kanampi piten jong heloi loi uvin. Nahet tokah uva kasam katan lou diu ahi, ti message pehna dinga kipan kahiuve. Keiho kagam a kacheng tauve, Government of India koma jong. Mi gam a cheng kahi pouve. Gamtum neipeh louva ahile hithei lou ding ahi. Keiho jong kaboi diu, nangho jong naboi diu, ikivet diu, kati diu ahi. Iti diu ahi. Pathen ison diu ahi. Pathen ima jouse ready made a imoh peh diu ahipoi. Ready made a kimu chu lhou lou ahi, amanchah jeh jong kihe lou ahi. Tunin separate administration ithum uve. Kum ni kum thum lang ithum tauve. Ipi jeh a imu lou ham? James chapter 4 verse 3. Ipi asei ham? Bible a. Thil nathum uvin, namu pouve, ipi jeh inem? Nangho nopsahna ding bou, natahsan nopsahna ding bou a nathum jeh u ahi. Tunia separate administration ithum u hi ipi jeh a ithum u ham? Pathen loupina dinga ithum diu ahi. Ikisem phat u ngai e. Pathen loupina dinga ikipehdoh uva, ikilhan theng u tengle, Pathen in eipeh diu ahi bouve. I ready nai pouve. Helmet khu jeh jong he nai pouve. Eima kingailut jeh jong he nai pouve. Bible in nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailu in, hiche thupeh lah a len pen ati. Diam pastor? Na. Eima kingailut jeh jong hetlou chu mem. Eima kingailut kiti chun poison kine lou ding ahi chu. Khaini kimom lou ding ahi chu mem. Helmet kikhu ding chu mem, ikingailut ahile. Kihin nom ding, kidam thei nom ahi chu mem. Hiche nasan basic kihil dih lou chu mem. Ihetthem teng ule, koima seisei ngailou a, iphat soh kei teng ule, ijakai hung lamjang ding ahi. Tuni khoin, chulai muna tahsan chate ho, helmet khu lou lai na um u jongle, helmet kikhu te, miho vet thei hitaute. Mi hen neivet teng ule, akikhel mi hiute. Sopite ho, kasei tan, ijou a kanaopa u theologian pa ko kahilna bang chun. I Christianity u hi, ina kihilkhel tauve. Theiphung, theiga, ana hoitah, hing hoi mai tahtah in ikisem u, ikihildoh tauvin, aga vet ding um pouve. Pathen lunglhaina hilou ahi. Matthew bung 21 chang 18, 22 tokah hoipi vet am. Theiphung khat ahi, eipao a thei ipi thei kiti a, thei ipi kiti ham? Fig tree khu. Thei kiti jeng e na, Jesu aseijui ho toh chenauva chun agil hung kel tan. Theiphung khat, ana hoitah, hing hoitah khat amun agachen, aga um ding ham tia agave le ana um tapoi. Ipi ati ham? Jesun asam chu o. Ahung kile lama ana gop ta chu la. Na, Bible ijil uva, ihet het uva, knowledge tampi kikhum u. Ahivanga ga mu ding umlou itam u chu mem. Sunday school nisea, Pathen nisea ikhai u, mark hoitah tah imu, ahivanga miten eivet teng ule, ineh ngai kine, kidah um tahtah iha Sunday duh chu hoilai a chu. Panpi ngaite jong athu a ipanpi u isei tho na. Vaicha genthei khat um jongle peh ding igot lou u, inungsol u. Eima ding bou kigel u. Eijeh a mihem hinkho kikhel mong mong umlou. Insa inlhang in jong phatchompi lou chu chu. Ahivanga Bible thu isei phat le ithep a ithep. Hiche chu Pathen lunglhaina hilou chu mem. John bung 15 chang 26na, chang 2na jong asei e. Kei lengpi gui kahin, kapa chu ahonlhou ahi, vine dresser. Aman lengpi ga abah, itobang hoi jongle aga umlou sese chu achep lha ji ti chu. Na, ivet le hoi a hoi, knowledge tam a tam, ahivanga Pathen natohna dem thei ihiuva ahile, theipi phung ana tampi hiu. Hiche a hi Christian chu hiti bep seu hiu chu sopite ho. Aga vet thei ding hiu hui tiu ve. Eiho jong chibai kikhop a le chi phat le kikhel hi tiu ve. Ei kikhelna kon in miho kikhelna dingin thu sei hi tiu ve. Messenger hiu te, sopite ho. Chuvang hung mo hung hung pou te kati hi. Hijeh hin, sopite ho, thil ahithei mama e. Pathen in i khankho diu agel nai. Mi dinga phattheiboh chang ho hi tiuvin, kitilkhou jing ute, tao jing u hitiuve sopite ho. Lungneo pou te. Pathen in eipulgai kal thotho diu ahi. Kakipah e, chingsing katin, Pathen henga taona hin mang kate. Pakai, nangin sei dia nei phatsah ho kasei chai tan, hijakai nangin phattheiboh inlang. Nang kangailut sem nau le, nangman katoh, keiho dinga natohgon ho kahet them cheh cheh uva. Nangman neivin la kanam pumpi un kapom loi loi theina diuvin, thu neisei da jouse phatthei neibohpeh tan tin, Jesu min in nahenga kahin phat e. Amen. Doctor Pu Pathen amangchan, ama jal in Pathen ithangvah uvin, mipi bonchan nading utin, ikhandoh theina diuvin Pa Manglal in taona in neipeh u, chu kikhenna diu tante. Pathen koma tao hite. Vana um ka Pa u Pathen, nei lungset nau kidang tah nei musah uva, thu ngei tah, thu hoi tah ngailha thei a, tahsa chol lou hel a, koima cha chat lou hel a, pung khat val nei hin pui jeh un na koma kipa thu seiyin, na min theng loupi ka thangvah in ahi. Tua in lam jona che ding kahi tauve Pakai, gari ja che loi, kenga che loi kom diu ahin. Lampi lamkai suse thei diu le accident thei ho a jouse a kona eihoidoh uva, ka in cheh u eipui lhung diuvin, eihuhhing uva Pakai Jesu Christa min a ka thum ahi. Amen.